Asiahcun tuzaan a voihnihnak Grace Baptist Church nih tuahmi talk show kan vun thawk hna lai i Kawlram lei suimilam pasarih a vun luan deuh cang i kan i manh cio cang zong zumhnak ka ngei. Kan umnak hmun cio in TV hmai ah siseh, telephone hmai ah siseh, hmunhma la cio cang hna usih law cuticun kan caan kan vun thawk pah hna lai. Kan caan hman ding ning cu keimah nih Baibal ca relnak le thlacamnak ka vun ngei lai i cu dih hnu ahcun biahalnak pakhat hnu pakhat in pakhat keimah hram ka vun domh lai i cuticun hika i ṭhumi kan siate dangdang hna zong nih cu chung cun an vun bet chap lai i hal a herhmi cun midang nih kan theih cio tiah kan theih cio awkah herh ko tiah ruahmi paoh kha zapi aiawh in hal a si lai i cuticun kan kan speaker a simi Reverend Hoi Cung Tum nih a vun kan leh lai i cucu tuzan ah kan caan hman ding ning a si lai. Cathiang pakhat tein ka vun rel ta lai. A si kun ahcun kannih Jew mi hi anmah nakin kan ṭha deuh kun maw, ṭha deuh nemmam hlah. Zeicahtiah a hlanah Jew mi cu Jentail mi he sualnak tangah an um tiah kan rak langhter cang. Cathiang nih miding ahohmanh an um lo, an um lo, pakhat te hmanh an um lo. A hngalfiangmi ahohmanh an um lo, Pathian a kawlmi ahohmanh an um lo. Lam an pial dih cang, santlai lo an santlai lo ah an cang dih cang. Ṭhatnak a tuahmi an um lo, an um lo, pakhat te hmanh an um lo. A tangah ka vun ṭum lai i 23nak ah Rom dal thum 23nak ka vun peh ṭhan lai. Zeicahtiah mi vialte an sual dih cang i Pathian sunparnak cu an chambau dih ko. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Tuzan ah kan ceih hnga dingmi cu sualnak kong a si. Sualnak kong a si bantukin Facebook in biahal tete na nak duh zongah khan sualnak he ai pehtlaimi lawnglawng kha hal khawh rak i zuam u law tutan ahcun. Cun nan hal zongah thil dangdang sualnak he ai pehtlai lomi nan hal sual si ahcun tuzan ah kan in leh rih hna lai lo i a caan a phak te tik tu ah khan nan halmi kha leh khawh kan rak i zuam te hna lai. Tuzan cu a dangdang si loin sualnak kong lawnglawng kha kan i ceih ta hna lai. I Facebook live in a kan zohmi siseh, salong in kan zohmi siseh, nulepa, u le nau, zumtu nan dihlak cungah tampi lunglawmnak kan ngei. Thlacamnak in keimah nih ka vun thawk lai. Hallelujah, thianghlim tukmi, ṭihzah upat awk a tlakmi Jehovah kan Pathian. Tuzan ah a voihnihnak talk show tuah kho dingin caan ṭha, caan sunglawi, hmunhma ṭha na kan serpiak caah na min thiang thangṭhat in um ko seh. Atu ah a hram kan thawk cang lai, sualnak kong kan ceih tikah minung zeidah kan si i zei bantuk dirhmun ah dirmi dah kan si ti fiang tein kan i hngal i cuticun Bawipa mah kong kan i hngalhnak nih hin khamhtu pa kan herh zia fiang chinchin in kan hngalhter sehlaw tuzan kan tuahmi hi Laiholh hmangmi kan dihlak kan caah hi holh a theimi vialte a ngaimi vialte kan caah thazaang thar kan petu si i sining kan hngalhtertu si i man ngei taktak mi si khawh nak hnga ding caah le tuzaan kan na ceih hnga dingmi bia an theihnak thawngin minung pakhat tal nih na dawtnak a theih ve i Khrih lei ah a kir khawh ve nak hnga ding caah na sinah thla kan cam. Salong siseh, Facebook in siseh, a rak zohmi an dihlak cungah Thlarau Thianghlim nih rian ṭuan law fiannak taktak kan pe ko. Tuzaan ah bia kan leh hnga tu ding na fapa Reverend Hoi Cung Tum zong nangmah nih a hmurka na hman ṭhan lai i na fale rawl peknak caah a nunnak zong vialte hi tuzaan ah i hman ṭhan ko tiin kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kha siahcun nan na ready cang lai tiah ka zumh i kan vun thawk colh ko hna lai. A pakhatnak ah kan kan hal dingmi ka vun tar lai i pakhatnak ah kan hal dingmi cu Sualnak cu zeidah a si? Sualnak kan timi hi zeidah a si? Zei kan va tuah ah khan dah sual a si hnga ti kha kan siapa nih hmasa bik ah vun kan leh ta lai. Tuzan zongah hi bantukin Pathian bia i hal nun i hrawmnak caan ṭha Bawipa nih a kan pek i hmasabik ah caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Biahalnak pakhatnak cu sualnak cu zeidah a si ti si. Sualnak kong hi Laimi lakah cun per dih cikcek in phomhmi subject cu si rua ti ka ruah i a cheu kan siate hoi hna nih cun zeitluk tiang in dah an ṭhen tiah cun sual le sualnak ti tiang hna khin sual cu cu si sualnak cu cu si ti bantuk hna khin a fawinak in mirang holh ka hman ve siah cun verb le noun a simi sualnak va tuah khi le cu kan hei tuahmi a sualnak hna tiang khan an ṭhenpiak ciammam hna i bia cu bia a si ngai nain Bible te chungah sualnak cu zeidah a si tiah tawinak in vun leh ka duhmi cu sualnak cu John nih tete khan bantukin Pathian nawl buar kha sualnak cu si. Biadang in ka chim siah cun nawl kan vun buar poah ah khin kan sual tiah John nih a ti caah Pathian he i ralchanh i nun paohpaoh kha sual cu si. Pathian ti lo ning paohpaoh i ti kha sual cu a si. Cucaah cun Pathian nih thlauhmi, fialmi rak kan ngei hlah seh law sual um le um lo zong hi kan rak hngal hnga lo i sual zong rak um hnga lo sinain Pathian nih a kan fial, a kan thlauhmi kha nawlbia cu si i a kan fialmi kan tuah lo i a kan thlauhmi kan tuah paoh kha Cathiang nih a tawinak in sual a timi cu a si ti kha a tawinak in vun chim ka duhmi a si. Hi cucu lungchung zong in si kho, cun kan kut zong in si kho ti kha vun chim ka duhmi a si. Mah kong he pehtlai in aa chap duhmi kan um ahcun kan vun cham ta lai. Eh, tampi lunglawmnak kan nei. Pakhat te vun hal chap ka duhmi cu atu i na van chimmi ah khan sual cu Pathian nawlbuar a si tiah na ti. Siahcun David nih khan Sam 51 ah khan ka nu paw chungah khan misual ka si cang ee tiah a ti tikah khan kha khan teh zeitin na pehtlaihnak a nei? Si David siangpahrang pa nih ka nu pachung i ka um lio hrimhrim khan ka sual cang tiah a ti. Cu hi a langhter duhmi cu amah a hringsortu Adam sualnak a hei i hrawm ve ruang i misual ci a sinak kha tete a khan duhmi si. I amah nih khan letweight practical in buarmi le tuahmi le tuah lomi a ngei lo nain amah a ci hrimhrim, a line hrimhrim, a nature in a tabawa in David misual a si cangnak kong kha tete a khan duhmi si. I a si ahcun amah nih nawl a buar lo nain Pathian nih tuah tuah hlah timi a pah lo nain ziah misual a si kun tiah cun a hringsortu a pa nih khan nawl a rak pah, nawl a rak buar, kha sinak hrawmh a sinak kong kha David nih tete khan mi si ti kha van chim ka duh mi si. Chap duhmi um hnga maw? Cun pakhat te ka vun kal ta ṭhan lai i mah kong kha Adam sualnak kan hrawm maw hrawm lo ti kong zong kha sau deuh te zong in kan vun ceih ṭhan te hna lai i asiahcun sual kan ti lengmang mi silole sualnak a va si zongah kan ti lengmang mi hi aho nih dah a thawk hmasa bik hnga? Khoika in dah rat i Pathian nih maw a ser chihmi si asilole aho nih dah Kawl holh cun a ṭi ṭhuin khoika in dah rat timi ti kha. Si theologian pawl Bible cathiammi nih phungthluk bantukin an ngeihmi cu Bible nih a chim lo ahcun nang zong chim lo tein um ti khi phungthluk bia an ngeihmi si i cawn cio awk ah ṭha tuk rua te ka ruah i if the Bible is silent you be silent ti an ti. Bible nih a chim lo ahcun na chim lo kha ṭha ti kha si. E zei ko man law atu i a vun halmi kha chim awk ṭha ko rua te ka ruah i vawlei cung i sual ai thawknak hi amah Pathian cu si hrimhrim lo i amah belte Pathian nih a sermi Lucifer in ai thawk tiah chim awk a ṭha ko rua tiah ka ruah. Pathian nih Lucifer a ser lio ah a thiangmi a si nain Pathian cung kai duhnak, porhlawtnak, ruamkainak a ngeih caah Pathian nih cu Lucifer cu vawlei ah run thlak i a min zong ai thlen phahnak kha a si. A min ai thlen tikah Satan tiah a min ai thleng i cu Satan nih cun Pathian kha direct in a doh khawh lo caah amah muikeng in a sermi minung tu kha pialpi ai zuamnak in Evi le Adam sinah a langh i sualnak lei i lam a hruainak hna khan ai vun thawkmi si. Fawinak in kan chim siah cun Satan in sualnak ai thawk. Minung kan si siah cun Evi le Adam in sualnak ai thawk tiin chim awk a ṭha ko rua tiah ka ruah. Cu he pehtlai mi um hnga maw? Hal chih duhmi ka orhlei zong kehlei. Cu tuzan cu a herh ahcun Baibal ca zong kan kau hna lai i cuka zawn ah matin ti ṭung ti bantuk Baibal ca zong rel chap in rel chih in dusa tein kan in suni hna lai. Kain sualnak hram ai thawknak kha Pathian in cun si loin Lucifer in a si tiah ti. I Isaiah a ngan 45 a hme pasarih ah kan hmuhmi cu Pathian nih hin zeizong vialte ka ser e ti. Chiatnak zong ka ser e, cun vanchiatnak zong ka ser i thluachuahnak in keimah sinin a rami si tiah a ti. Khakha zawn te ah khan vanchiatnak tiah a ti tikah khan zeizong vialte tiah a ti ṭhan tikah khan sualnak zong hi Tel dawh. Pathian in tel dawh a si hnga lo maw timi te kha. Bible cang ai ṭial ning hi zohthiam awk a ṭha ngaimi cu a biapi ngaimi cu Bible hi man side in le God side in ṭialmi si. Fawinak ka chim siah cun minung i hei cuanh i khua hmuh ning le amah Pathian nih direct i a chimmi tiin theihfian hi biapi ngaingai i cu i Isaiah nih tette a khanmi vanchiatnak cun zutlaknak harnak vialte Bawipa nih a ser ti cu amah nih a va sermi khi si loin a permit amah plan chungah a um tinak tu khi idea a si hrimhrim a hau. Cu a si lo a si siah cun Pathian kha sualnak hrampi a si tinak a si hnga i Bible dang ah khan ai kalh dih lai caah kha cacang na rel fate kha na thinlung chungah um hnga dingmi cu nenah Laitlang ah ruah sur ciammam i min a cim dih i cu min a cimhnak khua caah cun zatlak ngai khi si. Ho nawl in dah cu ruah cu sur i min a cimh tiah cun control a tuahtu cu amah Pathian a si. Makha zawn ah khan Pathian nih vanchiatnak, thluachuahnak zeizong vialte kha a ser tiin control zeizong vialte cung i nawlngeitu a si tinak caah khan kha biafang kha hmannak a si ti kha tawinak tein vun leh ka duhmi a si. Sualnak ai thawknak kong he pehtlai in camping le crusade i voi tampi kan theihmi cu van in Lucifer nih tu chim bantukin Pathian a dohnak in Pathian tlang ah ka kai lai ti bantukin Pathian tluk ka si lai ti bantuk ai zuamnak in tangah thlak ti kha voi tampi cu kan theihmi si. Mah tacang an lakmi kha zeitindah Lucifer chimnak si mah khakha Satan chimnak si tiah kan ti khawh ning a si hnga. Zeicahtiah cun a cung a tang na zoh tikah khan minung tampi nihin i Bible ca thiammi hna theologian tampi nih makha a chimmi cu Babylon kong he a langhtermi kha sihmanhsehlaw a donghnak ahcun Lucifer hmanthlak kha si. Zeicahtiah cun Bible chung i Babylon timi hi Satan aiawhnak hmun tampi ah a lang. I tahchunhnak ah biaphuan na zoh a si siah cun Babylon, Babylon tiah na hmuh peng ṭhan lai. Kha biaphuan i Babylon kha Israel mi hna sal i a doktu hna, a rak hremtu hna Babylon kha si loin Israel mi hna sal i a kalpitu hna Babylon Satan ai rian a ṭuantu hna miphun Khrihfa zumtu Pathian a dotu paoh kha Babylon min ah a vung cang. Cucaah cun Isaiah nih Babylon kong he pehtlai in a phuanmi kha Lucifer hmanthlak ah lak awk a ṭha ti kha a tawinak in van chim ka duhmi a si. Cu pakhat te ka vun peh ta ko lai i sual hi i chuahpi timi um kho maw? Atu i siapeng nih a vun hal cang bantuk khan i chuahpi a ci ti bantukin khi Adam pakhat a va sualnak kha kan zapi in sualnak kha kan va i hrawm a si maw? Asilole thi in a ci in heh tiah myo laih phun khin a kalmi phun dah si hnga? Ai khat ko ruang te ka ruah i a fawinak in minung cu ci le ruang in a kalmi kan si caah Adam ci, Adam hrinsor phun kan ti zong ah hin a zei biafang kan hman paoh ah hin a sullam ai khat ko rua te ka ruah i caw nih caw phun a hrin bantukin Adam cu sual a tluk cang hnu ahcun cu a tefa paohpaoh kha misual ah kan i cang dih. Misual sinak in kan chuak ti kha misual ci kan hei ti. Asinain cu misual ci ka ti duhmi cu a ci in minung ci le ruang na vun hlat a si siah khan cun thil le ri ah khan cun sualnak a um lo caah by nature in Adam sualnak i a tluk cang hnu i a tefa paoh kha misual kan si caah ci tiah minung cu ci le ruang an bia chimmi kan si caah ci tiah kan ti tawnnak a ruang a si ti kha van chim ka duhmi si. Cucaah kan nu le nin kan hrin ah hin sual cia bak in an kan hrin. Kan nupa chung kan um lio ah David siangpahrang pa nih ti bantukin Uriah ka thah i a nupi ka lak lawnglawng han misual ka si khi si lo. Me hihi sualnak ka tuah hlan pi ah hin misual sinak sual sinak ka rak ngei cang i siangpahrang ka hung si tik tu ah le power ka ngeih tik tu ah a thei le a par hi puitling in a hung chuak ti khi a chim duhnak a si. Ka nupa chung kum lio i sual in pawi ka si a timi kha a si caah Evi le Adam thok i sual an tluk hnu i tefa paohpaoh hi misual phun sual sinak a ngeimi lawngte kan si ti kha a tawinak in vun leh kan duhmi si. Le Salian zong nan dai rih ko. Adam sual ci misual kan si ti na van ti. Cu leng hmanh ah khan sual ci timi ti kha na van chimmi kha kai fiang ko. Nain cheukhat pawl nih hin sual a ratnak hi ci in a sabak an ti. An tinak a ruang cu John dalriat cang 40 le 44 ah khan Jesuh nih a timi hna cu nannih cu khuachia fa nan si ee, Satan nan si tiah a ti tikah hin Satan nih hin minung hi ci in maw a hrin hna hnga, asilole khakha hai khan zeitin ah pehtlaihnak a nei timi te. Jesuh nih Farasi mi hna fawinak in nannih cu nan pa khuachia fa nan si ti cu Evi le Adam ci ruang thawk in misual nan si caah tinak kha chim duhmi si. Fawinak in Thiang Thlarau a co lomi, nihin biafang ka hman si ahcun a hrin ṭhan lomi, Pathian a thei lomi nan si caah khuachia fale nan si tiah a ti hnanak a si. Amah khuachia nih ci in a hrin hna tinak nakin khuachia nih a rak thlen khawhmi Adam tefa an sinak kha a langhter duhmi si ti kha van chim ka duhmi si. Mah kong ah khan ka vun chap ta rih si ahcun kan zapi aiawh in vawlei minung hna vialte aiawh in hmasa bik ah khan kan pa bik Adam nih khan nawl a rak buar. Mah nawl a buar kha kannih nih nawl kan buarnak ah kan i hrawm ve pinah khan a hrinmi hna a fale kha sual ci a kan pek chih tinak ma si hnga? Si mati hmuh ah khan a fiang bik cem cu si ko rua te ka ruah i kan pa a simi Adam nih kan zate aiawh in sualnak a tuah ti tiang lawng khi rak si selaw kanmah ah hin khi thianhlimnak sinak dawh ngai kha kan rak ngei hnga tinak ka si hnga. Aw keimah cu ka thiang ko nain ka pu ka pa nih a rak ka aiawh caah misual ah Bawipa nih a ka relh ti tiang ah khin a phi va chuak hnga. Tu cu kan pu a kan hringsortu Adam nih kan zate aiawh i sualnak a rak tuah pin ah khan a ci a ruang reality a taktak hrimhrim hin misual phun ah kan i cang. Izate cun nanmah zong cu kanmah hna zong fa kan ngei, kanmah zong hi fa kan rak si bal i thil ṭhalo le lungput ṭhalo kan ngeih hi kan upat hnu ah si loin kan ngakchia tein sual tuahmi kan hmuh bal hna hlan kan nu hnuk kan rak din lio hrimhrim in kan rak ṭhalo cia hrimhrim. Hohmanh nih zei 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 kan tha kan rak ngeih hlan hrimhrim ah hin kan rak ṭhalo hrimhrim. Nacun sual cia hrim hin kan rak chuak. A fawinak cun cakei nih cakei a hrin tikah a hrin ka te cun mi a seh lo nain a cutzat bak cun mi a seh colh ti he khin kan i lo ko ti hi Bible nih a kan hmuhsak ning hun chim ka duhmi si. Na dom ti lo cun kan kal ṭhan lai i hnu ah khan kha zong kha a donghnak lei zong ah khan kan vun char ṭhan te lai i Adam sualnak kan i hrawm cucu tu ah khan kan ka siapa nih chim ning cu a si i Rom dal nga cang 12 chung i mipa pakhat ruangah sualnak vawlei ah a lut tiah timi kha aho dah si hnga? Kha mipa kha aho dah si lai? Adam ma si hnga? Satan dah si hnga? Mipa pakhat Rom dal nga cang 12 nak chung i mipa pakhat a timi hi amah Adam hrimhrim kha a si ti kha nan sinah chim ka duhmi si. Satan a sawh duhnak so amah Adam hringsortu kan pu a kan hringsortu Adam he a sawh duhmi hrimhrim a si ti kha vun langhter ka duhmi a si. Mah tang le kan nun pe ta lo lai dang ka hawile nih an hal hlan ah khan an dihlak in sualnak mi vialte a ciah dih hna, an dihlak in an sual dih cang caah timi, an dihlak in an sual dih timi kha kha Adam nih nawl a buarnak kha a sualnak kha mi vialte sualnak caah relpiak a si kha maw si maw? Adam nawl kan cawn dih i pumpak cio in kan tuah dih ve, kan sual dih ve tinak dah si hnga? Kha Rom dal 15 nak i an dihlak in an sual ve caah timi tu kha cu practical i an sualmi kha si. Asinain ni practical kan sualmi sualnak vialte a hrampi a source kha Adam sinin kan i hrawmmi sualnak kha a si ti hi van chim ka duhmi si. Hi Rom dal nganak i an dihlak in an sual a timi kha Adam ci le ruangin sinak sual kan ngeihmi nih a thei a par a chuahpimi hi a result a theipar sual khan si ti hi van chim ka duhmi si. Siacun tunai kan relmi cang Rom dal thum cang 20 le cang thumnak mi vialte cu an sual dih cio ko i timi kha practical lei deuh ma si hnga? Si, a tam deuh cu ca kuatmi hna nak ah practical zong a sawh. Cu practical kan tuahmi sualnak a hram cu practical si loin Adam le Evi sin i kan i hrawmmi kha si. Mah pahnih hi ṭhen awk a ṭha tuk lomi si. A hram le a tlai ti khan chiah awk a ṭha ko hnga. Kan chungah ci sualnak ci ngeih ko bu hin sualnak tuah loin um khawh si hnga maw? Si, maka khan nih khan a vun phisin lai te ka zumh i ci kan ngeih cang hnu hnu ahcun sualnak tuah lo khan a um kho hrimhrim lo. Sualnak kan tuah hrim amah belte kan tuah ning tu kha thluachuah kan hmuh ning, kan kum, kan khua, khua kan sak ning data a leih khan sual kan va tuah kha si hnga. Sual ci kan ngeih cang hnu ah kan cun sual loin ahohmanh kan um kho hrimhrim lo ti kha khan nih khan a vun langhter mi si. Dangdang chap duhmi, comment duhmi, hal chap duhmi um lai maw? Nan lungtling dih ko rua. Facebook lei zong nan lungtling ma tling lo dih. Eh. Hal thang deuh in kan au cang lai nan theih lo si ahcun e hal duhmi um si ahcun a ṭial zong rak ṭial pah chih u law ka rak zoh pah len lai ka hin kha pakhat te ka Adam sualnak kan i hrawm lo tiah a timi hna mi tampi nih lak tawnmi cang si i Ezekiel dal 18 cang 20 nak ah khan fapa nih a pa sual palhnak caah a tuar lai lo a ti i pa le sualnak ruangah fale cu mawhchiat awk a ṭha hnga maw? Adam sualnak cu Adam nih a phorh awk a si ve ko lo maw ti kha zeitindah na leh hna ning a si lai? Si, Bible ca chung i fanu le fapa nu le pa nih sual kan hrawmhnak hna, kan hrawmh hna lonak hna, pumpak kan tuahmi sualnak kanmah tein kan inn ning le pawngkam kan hrawmh ning kha Bible ca phunphun khan a chim i amah le a tik caan le a contact ning khan zoh hi a biapi taktak i sual hrawm kong kan ceih fate hi Adam he na pehtlaih lengmang si ahcun na Bible caleh ning kha zeitik hmanh a hmaan kho lai lo. Cucaah cun Ezekiel i a chimmi hi mei hi phungthluk bantuk a si i mah ti lo ah hin phungthluk bantuk a chimmi tampi um. A pa nih theithor a ei, a fa haza ti te hna hi nan hmang ti lai lo ti bantuk phungthluk tampi Ezekiel nih khan a hman. I cu Ezekiel nih phungthluk sual le nu le pa le fale lakar i sual le hrawmnak, cun nu le pa tlamtlin lonak ruang i fale nih temhinnak an tuarnak kong he pehtlai khan phungthluk tampi a hman. Cu phungthluk lakah cun me hi pakhat bantuk ah khan a hung cang i a dang zong kha zoh kep chih ah khan an ṭha te ka ruah i Ezekiel nih ca a kuatmi hna, sal a tangmi hna, Israel mi vialte sal an tanmi hi Israel mi pawl vialte nih salram i sal an tan tikah an thinlung chung an ruahmi cu kan pale nih siasal an biak, kan pale nih siasal an biak caah sal ah kan tang ti hi an thinlung chung ah tang pengmi si. A sullam cu kanmah sal a tangmi hna nih sual kan thawk lo, kanmah sualnak ruangah sal ah kan tang lo, kan pi le kan pu hna nih khan sal an siasal an kan biakpi caah makha result kha atu ah kanmah nih kan inmi si timi lungput an ngeih caah Ezekiel nih mihi hi phungthluk bia tampi in thazaang a pekmi hna si i a sullam cu nan nu le nan pa nan pi le nan pu nih siasal an biak ruangah Sabbath kum an ulh lo ruangah sal nan tang ti lai lo tinak caah khan nu le pa pa le fa sual i hrawm lonak kong kha a vun langhtermi a si. Cucu Ezekiel kong in ka vun chim. Asinain nihin ah hin zoh u law nu le pa nih sualnak kan tuahmi hi fale cu hrawm lo hrimhrim a ngah lo. Kan hrawm peng hna. I ka bia ka vun kir ṭhan si ahcun hi Ezekiel nih a chimmi hi Evi le Adam sualnak, Adam sualnak kan i hrawmnak kong i lak awk a ṭhat lonak kong kha ka vun chim si i khakha cu vun ka chiahpiak ta lo nihin ah nu le pa lawng te kan si hna i hi nu le pa nih sualnak kan tuahmi hi kan fale kan hrawm hrimhrim hna. Kan hrawmnak ka ti tikah keimah nih mi ka thah a si ahcun ka fapa kha keimah ai ahcun an that cu si lai lo nain keimah nih sualnak ka tuah si ahcun cu ka sualnak hang kha cu ka nupi le ka fale lawng si loin ka Khrihfabu lawng si loin sang le veng lawng si loin ka miphun ka ram tiang a thang ka chiat. Cucaah cun sualnak i hrawm lo hrawm loin a ngah hrimhrim lo. Vawlei i khua ka sak chung paohpaoh cu keimah te lawnglawng sualnak ka tuah kho lo. Ka tuahmi sualnak vialte hi a ne a mia kan hrawmh hrimhrim hna. Atu ah nihin ah hin sualnak fakpi in tlu ning law cu ka sual hang kha cu kan hrawmh hrimhrim hna lai. Ka duh ca khan si loin nan duh ca zongah si loin kan i hrawm hrimhrim. Cu tluk cun sualnak i hrawm a si. Ezekiel nih chimmi tu hi cu Israel mi hna sal an tan lio i an lungput ningin kan pi le kan pu sual ruangah sal kan tang an timi nan pu le nan pi nan pu le nan pa hna siasal an biak ruangah hmailei ah sal nan tang ti lai lo tinak ca i a cawnpiakmi hna a si ti kha tawinak tein vun chim ka duhmi a si. Sual hrawmnak paohpaoh na hmuhmi hi Adam sualnak hrawmnak he pe awk zeitik hmanh ah a si lo ti kha a sinah chim ka duhmi a si. Hika zawn ah Adam sual kan i hrawm lo tiah a timi hna nih an i cherhchan vemi Baibal caang pakhat Rom a ngan panga me 14nak ta kha. Sihmanhsehlaw thihnak nih cun Adam chan in Moses chan tiang Adam nawl buarmi bantuk a tuah lomi hna zong kha a uk dih hna ti si. Hika ah an chimmi cu Adam chan in Moses chan tiang lawng a si caah e kannih Moses chan pin lei kha cu Adam sual kan i hrawm ti lo tiah a timi pawl hi an lakmi Bible cacang si. Cucu Viber group in an rak kan kuat chinmi hi te hi rak kan let kho seh law kan i lawm tuk hnga tiah timi si. Moses chan tiang nan ti tikah hin Moses timi hi a sullam fian a biapi ngaingai. Tahchunhnak ah Biakam Hlun chungah Biakam Thar chungah Jesuh nih phungbia, prophet tiah a ti a si siah cun law, prophet a ti siah cun Old Testament vialte kha cover dih tinak si. law prophet a ti siah cun khoi maw maka kha a lak zia na thiam lo siah cun nawlbia pahra prophet ti khan lak khawh a fawi te. Biakam Hlun uk 30 le uk kua hi a caan ahcun law prophet ti nih khan a cover dih. Cu bantuk cun Moses tiang a timi hi zei tiang khi dah a cover ti ahcun Moses a thih khin Moses cu Nebo tlang khan Kanaan ram a cuan ti kha si kaw Nebo tlang khan a nunnak a liam ti awk dengmang kha si hnga i makha tiang lawng kha a huap tinak hoi nai na lak sual si ahcun ka tlau ngaingai si hnga. Moses tiang a ti duhmi cu Moses in kan hmuhmi law velngeihnak ai thok hlan tiang kha a rak control na tinak kha si. I kha pin kha ta kan control ti lo maw ti kha na chim duhnak a si si cun a kan control ko nain vel chan ai van thok cang caah khan chim duhnak a si. Vel chan a vung si cang caah Moses tiang a timi kha law nawlbia tiang ka chim duhmi si. Zeicahtiah cun law cu Moses in kan hmuhmi si caah Jesuh sin in vel a rat caah kha dispensation pahnih chan pahnih ri khan a vun tuk bia kha si ti kha tawite vun chim ka duhmi si. Cun hika hin pakhat thawngki timi nih a run tuah ṭhanmi Adam ci in misual kan si ka zumh. Cu a si ah piangthar cangmi nu le pa nih hrinmi tah, hrin ṭhan cangmi hrinmi tah misual sinak in a luat cang lo maw ti kha si. Si, kai lawm ngai. Adam sualnak kan i hrawm i Adam sualnak kan i hrawm hnuah Khrih dawtnak kan thei i Pathian minung kan si. Pathian minung kan si ko zongah fa kan hrinmi kha Adam sualnak ṭhiamṭhiam ai hrawmmi ṭhiamṭhiam a si. Anih zong kha a thar te khan keimah ka pianthar bantuk khan ka fapa ka fanu zong kha a pianthar lo a si siah cun keimah ka mi piangthar ka si zongah khan mihlun ah khan um peng ti kha vun chim ka duhmi a si. Khatin rak si hlah sehlaw Khrihfabu rak dir ka tein tefa vialte kha mithiang ah kan i cang dih hnga. Atu he nai cu vawlei pumpuluk hi kan chil dih deng cang hnga. Khate khan a si lo kha cu a vung fiang ko rua tiah ka ruah. Pakhat pa pakhat pastor pa nih a min cu kan chim lai lo i a chim ka theihmi cu Adam lawng a thi ciami Adam lawng sual nan pu dih i amah ruangah amah ruangah nan ti dih i nanmah vial mi ding in nan rel tiah ti. Adam sual kan i hrawm ti tikah hin kannih cu kan ding tinak lei a sawh kho hnga maw? Adam sual kan i hrawm kan ti tikah kanmah he kan ding tinak pakhat ma cu kan sual tuknak langhternak caah Adam sualnak kan fian hlan lo poah ahcun Khrih panh duhnak a tlawm ngaingai. Minung nih Khrih han panh kho lo. Zeicahtiah an panh kho lo tiah cun Adam sual kan i hrawm timi an fian hlan lo poah ahcun hiti ti kan i zohnak ah hin cuai kan i thlai hna. Kan pawng kan kam kan cuai kan i thlai hna i keimah sia biaknak in masubu ka si siah cun ka zaat pah ko a si siah cun maka kha a za ko ti khan kan i ruat theo. Asinain Pathian nih Bible te chungah kan hmuhsakmi cu kan tuah le tuah lo pin ah khan kan sining hrimhrim hin sualnak hi minung mithmuh ah tuah pakhat hmanh tuah hlah hmanh ning law hell tla ding ah a za bak te ka si kha lung ah kan rak i fiang kho lo. Sinain Adam sualnak kan i hrawm kan vun fian a si cun ka tuah zongah ka sual, ka tuah lo zong a zei ti paoh ko mah ka sual ti kha kan i fiang i Khrih sin ti dah lo cun dinnak um lo ti kan i fian tikah kha i fiannak nih khan Khrih lei ah lam a kan hruai khun ti hi vun fianter ka duhmi si. Adam sualnak kan i hrawm lo an ti si siah cun an sual an i hngalh ning kha a pan tuk. Bible nih a kan hmuhsak ning a si lo ti kha chim ka duhmi si. Kan pakhat te Facebook in halmi ka vun kir ta ṭhan lai i zatiah a lawnh ah khan cun lanhtak sual lai i sualnak hi a haltu cu Salai Van Hre ti si. Sualnak hi van in Lucifer in ai thawk siah cun van ah sualnak um tinak si hnga lo maw? Ti kha si. Ka vun champiak siah cun van hi a thur hnga lo maw? Van kan ti tikah hin kannih nih cun space hmun nih khin hi kan i control ter ngai rua te ka ruah. Tahchunhnak ah hika biakinn ah hin biakinn chungah hin Pathian, Lucifer, vanmi ti bantuk pawl khan um i cu lak chungin minung pakhat kha Lucifer ai can a si siah cun aw an biakinn a thur ti khin kan fian ning ka si. Sinain Van ah Lucifer le Pathian khua an sa kan ti tikah khan minung fiannak in van kan hei ti i makha van kha nei ah khiahmi hmun pakhat khin na ruah chung paoh a si siah cun atu i biahalnak bantuk kha tampi a chuak ko lai. Sinain van kan ti tikah nihin nangmah le keimah nih kan hung um lainak Pathian a um kherkhernak hmun khuimaw kan tat ne ah phun khin ruah lo ah khan a fiang cem lai ti kha van chim ka duhmi si. Kha a halmi ka vun peh piak ṭhan ta lai i asiahcun van ah hin sual khawh ma si ve ko lai ti kha si. Van ah sual khawh si lai. Kanmah caah cun van ah cun kan sual kho lai lo nain anih cu Pathian changtu a si caah Pathian cung i kai duhnak, porhlawt duhnak thinlung a ngeihnak in Pathian nih vawlei a run thlakmi a sinak an sual a cang i van ah sualnak a um kho te lai tinak si loin a hal duhmi hi kanmah zumtu van ah kan vung kai i kan sual te lai nak hoinak a chim duh sual a si siah cun khakha cu lung a si kho lo. Asinain Biakam Thar na zoh siah cun thlitu lak i Pathian tiah a ti peng i nihin i a kan uktu, nihin i vawlei a uktu, control a tuahtu khuachia Satan hi van thlilak i ummi Pathian tiah kawh a sinak kha khan nih khan a langhter chihmi si ti kha van chim ka duhmi si. Nangmah le keimah kan umnak van Pathian he kan um ṭinak hmun in sual ai thok lai tinak khi si loin. Siacun van Lucifer rak sualnak hi Pathian umnak hmun kha si lem loin hika boruak an ti lai cu hika thli lak ah hin ma si hnga. Asinain khatiang kha cu tahchunhnak ah van dot thum a si hnga i dot khatnak ah man sual dot hnihnak dot thumnak khatiang kha cu leh lo ah khan a ṭha lai tiah ka ruah i culo ve thuk tuk i kan leh si ahcun khi zei kan ti lai thuk tuk le thil fiang tuk a letmi hi Bible rak hngalh lo deuh khi si. Ahcun a tlangpi thu in zumtu le Pathian kan um ṭinak ahcun sual cu um lai lo nain a zeiti set khin dik a khoika khin dik Pathian le Lucifer zong cu an va ṭhut to ti hi Bible nih a chim lo caah kha pin kha cu kan chim lo ah khan kan hmaan deuh lai dah tiah ka ruah. Ka lawm. Keimah biahalnak cu si lem lo nain ka Facebook an rak halmi te kha halpiak kha ṭha ko rua te ka ruat i keimah zong kha a phi van theih ka duh ve caah khan sanbon timi a halmi hi atu kan van chimmi van ah khan sualnak um cang i Lucifer khan aa thok tiah kan ti. Cun ahcun sualnak a rak thoktu hi van ah Lucifer si dawh a si. Sanain ziah a thoktu Lucifer si ko ahcun zeicahdah Adam sual kan i hrawm tiah kan ti peng ziah Lucifer sual kan i hrawm tiah kan ti lo. Zeiruang ah dah Lucifer sual kan i hrawm ti loin Adam sual kan i hrawm tiah kan ti tiah cun Bible nih a ti pinah mipa pakhat Adam thawngin vawlei ah sualnak a tlung a ti pinah Bible hi ti ruang dah Adam thawng kan i hrawm cun Lucifer hrin kan si lo. Lucifer hrin kan si lo i Adam hrin kan si caah khan a si. Adam tu kha kanmah he ai khatmi nature a rak ngeimi si i makhatu kha a hlen i sual a tluk hnu khan a chuakmi tefa kan si caah khan Adam kha kan ti bia kha si. Anih cu Lucifer cu thlarau spiritual being a si caah khan Lucifer sualnak kan i hrawm tinak nakin minung he ai khatmi minung a si vemi Adam tu kha a sawh duhnak a si ti kha vun chim ka duhmi si. Hika hin biahalnak pakhat Siang Awi Thang timi nih ron halmi Pathian nih a ngaihthiam khawh lomi sualnak a um maw? Bible cacang cherhchan in ka let kho lo ka lawm ko hnga ti si. Kan hnu hnu ah site selaw a dang khan miphun rak um chih lai i kan kan nak tenh than te lai chang chang site selaw hika kan ṭial pah hna i dusa tein rak kan hngak rih ko law lungsau tein a tang ah khan rak um chih te lai. Hi pakhat ka vun lanh ta ṭhan lai i sualnak cu ai thok cang, a ra cang i minung ah lut cang. Minung i a luh tikah zeitluk in dah minung cung i a vun phak tikah hin minung a hrawh. Pathian he i pehtlaihnak ah siseh, minung le minung karlak i pehtlaihnak ah siseh, sualnak nih zeitin zeitluk in dah rawhralnak a chuahpi? Na hal duhnak he a kau zong a kaupi kho men i zei khawhmanhsehlaw a hmasa bik ah Bible nih a kan hmuhsakmi cu sualnak nih thihnak a chuahpi. Hi sualnak nih thihnak a chuahpi a ti i cu thihnak tu kha cu khi a donghnak i a result vialte lak i a fak bik result kha a si. Makha thihnak a phak hlan ah khan zeizong vialte a chuahpitu hi sualnak cu si. Ningzahnak, i huatnak, zeizong vial fawinak ka chim si ahcun vawleicung i thil ṭhalo vialte mah zawn ruahnak a niam bik tiang i sual i kan ei ruah theng lomi mah zawn ruang rumro i ruahnak tiang te hna kha sualnak nih a chuahpimi an si ti kha a tawinak in van chim ka duhmi si. Takhan a result a kal lengmang i vawlei i ai dawh lomi zeizong thil ṭhalo vialte hi sualnak in a par i a kekmi an si ti kha van chim ka duhmi si. Cun mah khan sualnak nih a rak chuahpimi thihnak ti cu thihnak ah khan Pathian nih Adam sinah khan a chia le a ṭha hngalhnak thingthei hin na ei ahcun na thi lai, na ei nih na thi lai tiah a ti. Zeidah a chim duhmi si hnga? A taksa zong thi lo, a thlarau thi tiah ti usih law a thlarau le thi fawn lo, thlarau ngei lo si fawn lo i zeidah Pathian nih a chim duhmi si hnga? Si na thi lai a ti tikah thih ti cu i ṭhen kha si. Tisan ka thih te tikah ka chung ummi nunnak thlarau le ka pum a simi tlak kha an i ṭhen te lai. Cun Cathiang nih thih voi hnihnak a timi cu Pathian sinin zungzal i ṭhen kha si. Evi le Adam cu hi thingthei nan ei si ahcun nan thi lai ti cu keimah he i pehtlaihnak a cat lai, kan i ṭhen lai ti hi a bik cem i Cathiang nih nan sual ahcun nan thi lai a timi hi a si. Sinain kha thihnak nih khan zeizong dah a result ah ai chuahpi chih te cun tisa duhsah te nifate rawh thluahmahnak ram i kan kalmi hi a chuahpimi a si chih ti hi chim ka duh i kan nupa chung i kan hung chuah sin hin thih hram ai thokmi lawng te si. Duhsah tein kan thi. Kan no lio tu kha cu a ṭhangmi, a thimi le a ṭhangmi compare cuai na thlai tikah a ṭhangmi nih a tei caah khan a ṭhangmi na lawh bia kha si. Na ṭhanpi cang hnu cun a thimi le a ṭhangmi kha na chan lai ling hi a thimi le a ṭhangmi kha ai hmiah. Kannih pawl hna le bang hi cu an corhmi nakin a tlami kha a tam deuh cang ma ti hin kan umnak hi si. Mah cun nifa te hi kan chuah ka te khan kan thi peng, duhsah tein kan thi. Sinan nan no rih ca khan makha thimi kha khi na chung a corh ṭhanmi nih khan a vun phih lengmang i a corhmi le a thimi ai hmiah chung paoh hi na chan lai ling tiah kan timi cu si. Na chan na vun lonh khan cun a thimi na chung i cell a thimi, nunnak a thimi, a cat a rawkmi kha a corhmi nih khan a hun hmi ti lo, duhsah tein kan tar ti ai hun thokmi cu hi hi a ruang cu si ti kha chim ka duhmi a si. Mah khan pakhat te ka vun chamh ta cu ka dang ka hawile nih an hal hlan ah mi tampi nih a taksa pum hrimhrim zong kha mah ni ah khan a thi ko. A thihnak cu Pathian caah nikhat hi ni thongkhat, ni thongkhat hi nikhat bantuk si caah minung hi hohmanh ni thongkhat nung min um lo i mah nikhat chung bak ah khan a thi tinak si ko ti an ti. Hi tah Bible hrilhfiahnak ah hin lak awk ah a ngandammi a hmaanmi si hnga maw? Khakha cu zei kan ti lai, Bible ṭanh tuk luan i an kan chimhmi a si deuh rua tiah ka ruah i kha ni ah khan Pathian he i pehtlaihnak in thihnak, thlarau cahnak, Bawipa i ṭhennak ngei hna hmanh sehlaw, cun an pumsa in thih hram i thok hna hmanh sehlaw, kha ni ah khan thih hram an i thok tu khi si i tisa cun an thi tak hrimhrim lo ti kha keimah nih ka hmuh ning cu a si. Na ei ni ah na thi lai tiah timi ei ni kha cu an ei bak i Pathian he an i ṭhennak. An i ṭhen kha kha a si. Kha tu nih khan physical tiang effect a tuah tu khi si ti kha chim ka duhmi si. Sualnak nih effect a tuahmi, sualnak nih a hei khawn chihmi pumsa derthawnnak, zawtnak, fahnak, mei vialte tu hi sualnak nih hrinmi an si ti kha vun chim ka duhmi si. Facebook i an rak halmi te hi hika hin vun hal piak ka van duh i hika hin a rel in ka van rel piak ko lai. V Cung Hlei nih a halmi a si. Adam sual kan i hrawm a si ahcun Khrih vailam cung i kan ca a thihnak hi a lak maw a si kun hnga saya? Mah cucu a va mak ve. No. A va mak ve ka ti duhmi cu Adam sualnak kan i hrawm ruang i Khrih thihnak a lak si ding cu a ruah ning a phun a phun a dang deuh ka ti lai cu. I Adam sualnak kan i hrawm caah khan Jesuh dinnak zong zumhnak in kan i hrawm khawh ve nak khi si. Adam sualnak hi hrinnak in kan i hrawm i Adam sualnak nai hrawm khawhnak hnga ding caah zumh a hau lo na zum lo zongah nai hrawm na zumh zongah nai hrawm nangmah zumhnak khan Adam sualnak kha hrawmmi a si lo zeicahtiah cun hrinmi na si caah khan hrinnak khan Adam sualnak kha nai hrawm sinain Jesuh dinnak kan i hrawm khawhnak hnga ding caah zeidah hau ti cun zumhnak kha hau ka zumh a si siah cun Jesuh dinnak kai hrawm cucaah cun Adam sualnak keimah tuah ve lo i kai hrawm ning le Jesuh dinnak tuah ve ṭung lo kai hrawm ning a principle a muru hi ai khat cu ai khat nan ai dangmi cu Adam tu kha cu ka zumh a hau lo a ruang cu hrinnak in a kalmi si caah si Jesuh dinfelnak tu kha cu hrinmi ka si lo caah zumhnak in kai hrawm i hrawm veve ning a principle kha ai khat ti kha vun chim ka duhmi si. Keimah nih pakhat te atu Adam sual i hrawmnak kong te ah hin van pe van hal ka van duhmi te cu atu Laitlang i Pathian rian ṭuantu hi Adam sual ai hrawm kan a hrawm ti cawnpiaknak le kan a hrawm bak lo kanmah duh ning tein kanmah duh thim te bak in biaceihnak kan in ko lai ti hi Laitlang ah hin cawnpiaknak pahnih a um i cucu Laitlang i cawnpiaknak pahnih nih cun Adam sual kan a hrawm bak ko ti le kan a hrawm bak lo ti kha pahnih in a kal caah hin hihi cawnpiaknak pahnih ah hin kan a hrawm lo tiah kan ti a si ahcun hi kan zumhnak thawngin hmailei i kan khamhnak hi a dawn maw dawn lo timi te kha vun hal ka duh. Hitin sau deuh nawn te khin vun chim ka hiar ngai. A luancia kum kum 20 ka ti lai ma kum 15 kum 20 le kum 15 lakar ahcun Hakha hrawnghrang ah hin cauk tete zong a rak chuak i cu cauk tete rak chuakmi cu Adam sualnak kan i hrawm lo timi cauk kha rak chuak. I cu a ṭialtu cu tu cu ramdang a um cang i cun Rangkun i kan pa le lak i pakhat zong nih Adam sualnak kan i hrawm bak lo tiah cauk chapi chuah. Yan pahnih in US an um cang i atu cu an i thleng cang bak lai tiah ka ruah. An i thlen lo a si siah cun vei an i thleng cang lai tiah ka ruah cucu ka ruah chan hna nak si. A hlan ah cun Adam sualnak kan i hrawm lo ti hi a cawnpiaktu sayate pastor zeimawzat nih ralṭha tein a luancia kum 15 ah khan cun fakpi in an rak aupi. Atu cu anmah nih khan an hmuhchuah ve cang i an i let dih cang i salai te ka ruah i atu hi Adam sualnak kan i hrawm lo timi pastor an um tuk ti lo tinak a si. Ka hna an ka thei tuk ti lo. I zei khom hmanh selaw kha cu Laitlang contact kha ka hei chim bia ka si i Laitlang contact in na ka chim na ka hal caah Adam sualnak kan i hrawm lo an ti a si si ahcun Jesuh dinfelnak i hrawm khawhnak zong hi zeitik hmanh ah a lam an fiang kho lai lo tiah ka ruah. Zeicahtiah cun Adam sualnak kan i hrawm ning a principle hi le Adam pahnihnak Jesuh dinnak kan i hrawmnak hi cuai a thlai zungzal. Adam ah kan thi, Adam pahnih, Adam pakhatnak kan thi, Adam pahnihnak kan nung ti kha cuai a thlai peng mi a si caah cun Jesuh min tampi lak i a min pahnih a min pakhat cu Adam pahnihnak kha si. A sullam cu Adam pakhatnak sualnak kan i hrawm bantukin Adam pahnihnak Jesuh nih a dinnak a kan hrawm te lai nak planning kha kha zongah khan a rak tel chihmi a si ti kha a tawinak in vun chim ka duh i nihin ni Adam sualnak kan i hrawm lo timi hna hi Khrih khamhnak kan i hrawm an ti zong hi an fian lo caah a si. Adam sualnak an i hrawm lo ahcun Adam pahnihnak dinnak zong hi lung ah an i hrawm awk si lo ti kha vun chim ka duh. Asi ahcun Adam sual kan i hrawm lo tiah a pawmmi pawl hi khamhnak an co kho maw? A kha tiang kha cu pumpak ah khan a va muti zong si kho men nain Adam sualnak kong hmanh an fian lo a si siah cun Jesuh dinnak kong kan i hrawmnak kong fian ding hi cu a hla ngaingai. An pianthar sual hmanh a si le pingpang an si hnga khi a har ngai. Cun tuah lo veve mi an si tikah Adam zong ah kei Adam nih a tuahmi sualnak kha keimah pumpak nih ka rak tuah lo cu. Makha kha kong an fian lo si ahcun Jesuh nih a tuahmi dinnak keimah tuah lo i kai hrawm timi kha zumh awk ah hin fian awk ah hin a har ngai ngai khi hnuhmai an si caah khan a pakhatnak an zumh lo ahcun hai hram a um lo ahcun hai tlai pau zong cu um a har ngai ti tluk khin ka ruahmi khi si. Adam kong fian lo ahcun Adam pahnihnak kong fian hi cu a har ko. Asinain thlarau cu a mak tukmi Pathian a si caah hla fung khat theihnak zong in mi nun a thleng khotu Pathian cu si e. A khi bantukin dah a si ti dah lo ahcun normal cun a hi bantuk interview biahalnak phun ah hin cun kei cu Pathian dawtnak an thei lai tiah ka ruat lo phot khi si. Sinain cuti ka ti tikah thlarau rianṭuannak ri ka khiah kha cu a si hrimhrim lo. Mah cun pakhat te Judah Iskariot kha vun thlar ko u si law Judah Iskariot nih khan Jesuh kha a rawi. Mah a rawi a tuahmi sualnak a rawi ruangah khan maw hell ah a kal lai asiloah dah Adam sual aa hrawm ca khan dah hell ah va kal hnga? A pahnih kha si ko. I Jesuh a zuarmi kha Adam sualnak ai hrawmnak a theitlai khi si. Mah cun Adam sualnak ai hrawm ruang khan misual a si caah cu misual a sinak nih Jesuh tiang a va zuarnak kha si. A fawinak cun misual a sitertu hi Jesuh a zuar ruangah khan ma si, Adam sualnak ai hrawm ruangah si ti khin ai lo na ka halmi kha. Misual a si hi Jesuh a zuar ah khan si loin Jesuh a zuar hlan pi ah khan misual si cang i misual a sinak tu kha Jesuh a Bawipa a zuarnak ah khan tlai nganpi a vung tlai tiin chim ah fiang ko lai tiah ka ruah. Hika biahalnak pakhat. E atu biahalnak a um pah lengmang mi a si. Zei ruangah dah Eden dum chungah khan chiaṭha theidannak thingkung kha a chiah kherkher hnga? Zeidah tinhmi a ngeih hnga? Cucu va chia loin va um sehlaw minung zong hi sual ah a tlu theng hnga maw? Tiah biahalnak a um tawn. Cucu zeitin in dah? Si leh khawh khi a si. Asinain kan leh laimi hi keimah nih ka hmuh ning kha a si hnga i Pathian nih a chiah cangmi kha ziah a chiah ti kha cu lehnak in leh lo kha i cawn cio hna selaw ṭha deuh rua ti khi ka ruat i chim ahcun tampi ka chim lai tu ka thinlung zongah tampi um ko. I ka thinlung zongah tampi um ko nain tahchunhnak ah ziah Evi le Adam hi rak sual hna hlah sehlaw thil lo pin maw kan va um ko hnga hei ti bantuk rak sual hna hlah sehlaw kan dihlak te hi van ah maw kan kai hnga hei ti bantuk te hna kha biahalnak cu um kho ko sinain kha bantuk biahalnak va lehnak nak khan leh lo ah khan a ṭha deuh hlah maw ti hna khi ka ruat. Zeicahtiah cun a si cangmi an si caah khan ti kha van chim ka duh. Asinain a pahnihnak a vun leh ka duhmi cu kha chia le ṭha thleidannak kha nawlbia a si. A pawng ah khan nunnak thingkung a timi kha velngeihnak cross a langhtertu a si ti tiang kha cu kan vun leh hnga. I a fawinak cun Pathian nih minung a ser tikah hin tuah tuah hlah timi hneksaknak law nawlbia he a rak tinak a si ti kha khate kha cu kan vun leh hnga. Kha pi thuk kha cu tam tuk in ka vun chim lo ah khan a ṭha rua tiah ka ruah. Cu pakhat kan kal ṭhan ta lai i Adam le Eve nih thingthei an ei ah khan ahodah an lawh? Satan ma an lawh, Pathian ma an lawh? Pathian nih kanmah bantuk a si cang tiah a timi hi hmuhning ai dan cio tikah zeidah zei set dah si hnga? Pathian nih Evi le Adam nih thingthei an ei le cangka tein kanmah bantuk an si cang a timi kha na rel lai i mah kha a tang deuh ah khan mah kha a fiantertu kha um. Zei ah dah Pathian nih kan lawh deuh cun to know good and evil a ti. To know good and evil ti cu zei zawn ah dah Pathian kha an lawh deuh cun a chia le ṭha hngal ding ah khan an kan lo ti khi si. A zeidang ah khan Pathian an lo hrimhrim lo. A chian hngalh ve cang, a ṭhan hngalh ve cang ti ti lawnglawng kha kan man kan lo a timi kha si. Mah kha Bible cacang kha version dang deuh zong khan ṭha te khan va rel law minung Evi le Adam nih sualnak an tuah i Pathian an lawhmi kha zeitinak ca dah an lawh? Thil hngalhnak caan lo lo, thiannak caan lo lo, power ngeihnak caan lo lo, zeihmanh an lo lo. Zeidah an lawh ti cun to know good and evil, thil ṭha le ṭhalo hngalhnak te ah khan a sullam cu hi hna pahnih zong nih hin a chia a ṭhan hngalh ve cang ti khi a chim duhnak a si ti kha hun chim ka duhmi a si. Kha pin khan na hrilhfiah a si ahcun local theology si cang lai ka cu khi a hmaan a hmaan duh ti lai lo. Mi tampi nih hrilhfiahmi an chim tawnmi an theih ko lai i kan Lai Baibal ah kanmah bantuk ti kha leh sual bia si. Kanmah lak i pakhat bantuk tiah leh ding si, one of us ti si i nga duin papa ke to ti si i cucaah cun Pathian bantuk simi Pathian lak i pakhat cu amah Pathian si loin Satan si ko tiah an lakmi hi ta an i palh. An i palh si. Satan kha Pathian nih kha kong ah khan compare tuahnak ah le anmah lakah a telh chihmi zeitik hmanh ah a si lo. Zeitik hmanh a si lo i kanmah kan lo ti cu Pathian nih plural in minung ah a tam Pa Fa Thiang Thlarau komh in kanmah ti a chim duhmi si. Pathian nih bia chim tikah Satan hi kanmah ti lakah zeitik hmanh ah a telh kho lo hrimhrim mi a si ti kha kan philh lo ding ah ka duh ngaingai mi si. I kannih ho ka tinak hna si lo, kannih Laimi hi kanmah pau in in mu kanmah pau in hin Bible ca kan kheu kan chuah ning hi hi vawlei cung khuazei hmanh i an rak ti cio lomi Pathian minung hna zong nih khuazei cacang zong an rak tial theng lomi theology hi Lairam ah tam tuk me hi tlawmpal te cu nanmah zong i ralring deuh vak law Bible ca hi fak tuk i khi a si lo tiang tleng dih lak i um lo tiang hna i va hrilhfiah hi i ralrin awkah kei cu ka duh ngaimi si. Cun sia hi hi cawnpiaknak ah kan theih balmi le cawnpiaktu nih an chim pah lengmang mi pakhat a si. Pathian mui kan lawhnak, amah muisam keng ser kan sinak cu tiah an lakmi Bible cacang pakhat Biakam Thar ah Efesa a ngan pali relnak 24 nak kha si. I Pathian nih amah he i loin dinnak le thiannak taktak he ser tharmi mithar tu kha i hruk u tiah a ti. Cucaah cun Pathian muikeng i sermi cu dinnak le thiannak kha a si tiah a run timi an um. Hi ah hin tah van chim cangmi a ṭha le ṭhalo hngalhnak maw a va dik deuh hnga asilole hika i dinnak le thiannak timi ah khan dah ti kha. Vei ah se kai lawm. Atu i a hlan deuh in a ka halmi le atu i nan ka halmi kha khi a dangpi khi si. I atu i a hlan i Evi le Adam nih sualnak an tuah tikah Pathian nih kanmah he kan i lo a timi kha le Efesa i kanmah loin sertharmi kan si timi kha ai dang ngaingai. Biakam Hlun nih a chimmi kha cu Evi le Adam kha sualnak an vun tuah khan ei hlah u timi thingthe an vun ei tikah a chian vun theih. Kha hlan ah khan Pathian nawlngai bu tein an rak um lio ah khan Pathian nawlngaih a ṭhat zia khan theih tikah chia le ṭha khan thei ti kha chim duhmi kha si. Biakam Thar kha cu sualci hrinmi misual kha Khrih khamhnak kan vun co tikah amah he i loin dinnak le felnak he vun ser kan si ti cu Jesuh Khrih thlarau kha na chungah um caah miding na si, mithiang na si, Khrih he nan i lo ṭhan ti khi a chim duhmi si caah Adam sualnak he khan cun khi Adam nih Pathian a lawh a timi kha le nihin zumtu nih Pathian muisam kan ken ning kha cu ai lo ti lo ti kha van chim ka duhmi si. Lawm asiat a fawinak cun sermi sinak le Khrih i sinak khan he khan cun cawh chih awk a ṭha lo. Si aw. Tinak si ko. Si. Si. Ana chim duhmi cu Evi le Adam an tluk hnu i Pathian nih kanmah he an i lo na timi kha le nihin piangthar pawl nih Pathian kan lawhnak kha cu ai dang tuk khi a khel hrim ai lo lomi a si ti kha ka van chim duhmi a si. Pathian nih mi tampi an chim tawnmi cu Adam le Eve kha amah muisam keng in amah lo in ser cia mi hna si lawh chap awk um ti ṭung lo ti an ti. Thingthei an ei kanmah bantuk an si tiah timi kha dah kan leh ning si hnga? Biadawh ngai a si nain mah kha atu i ka relmi vei kha Genesis kha vun zoh hmanh law Genesis dal thumnak i Pathian nih Evi le Adam cu kanmah mui an lo a timi Baibal cacang te kha vun zoh hmanh lai a fiang ngai rua ti ka ruah i Genesis dal thum 22nak kha. Cu tikah Jehovah Pathian nih zohhmanh, the man has become like one of us. Mi, mipa cu kanmah lak i pakhat bantuk a si cang a ti. To know good and evil. Ma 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 ka ti ka a phi cu si. Zeiruangah dah Pathian nih kanmah lak i pakhat bantuk a lo a timi cu zei ah ti cun for what? Zei zeicah zei zawn ah zeicah dah a si cun to know good and evil, thil ṭha le ṭhalo hngalhnak caah khan kanmah he an i lo cang. A sullam cu biadang ka chim ahcun Evi le Adam nih thil ṭha le thil ṭhalo hngalhnak an ngei ve cang. Khate kha Evi le Adam nih Pathian an lo ti a tinak cu si ti kha chim ka duhmi si. Sia nu sia cu nu cu a hla nu cu an tu a hlan ahcun makhat chiat chiat le ṭha hngalhnak an rak ngei lo. Si a tabaw cu sualnak an rak tuah bal lo caah khan a ṭha lamthluan lawng ah khan an rak um rih. A a ṭha lawng Pathian nawl ngaih a ṭhat lawng khan rak teh. An rak teh i Pathian nawl al lo ningzak a si zia le ṭih a nun zia kha an rak thei bal lo. Mah tikah thingthei in vun ei hnu ceu khan an ning a zak i burbuk tang an i thuh tikah khan aw Pathian nawl ngaih lo cu ṭih a va nung dah ning a zak dah ti khan vun theih. Mah kha a chim duhmi si. Ni chiat thleidannak kan chiat thleidannak kan ti lengmang mi hi ta atu i Evi la don thingthei in van ei bak i an hun ngeihmi chiat An i hrawmmi kha si khat bak ti. Si si mah kha kha ni. Okay. Cun mah kha Evi le Adam nih thingthei in van ei i chiaṭha hngalhnak an hun ngeihmi le nihin i chiaṭha thleidannak kan ngeihmi aa khah a si ahcun Ai khat. Cu si ahcun sualnak rak tuah hna hlah sehlaw nihin ah chiaṭha thleidannak kan ngei hnga lo i a ṭha lo ngai hnga. Sualnak an tuah ruangah chiaṭha thleidannak kan ngei i Si. a ṭha chinchin mi te thil ṭha tuk kan van ngeimi khi lo. I si si na ka hal kai lawm. A vung sau deuh sual sela ruah jan vin ka thiam lai. Thil ṭha le ṭhalo hngalh ning hi lam pahnih um. Tahchunhnak ka chim siat cun mi hi zei ka ti lai, tahchunhnak in ka vun lak a si siah cun mei cu a lin tiah ka ti. Mei ka fa na si, ka fa mei a lin tiah kan ti. I na pa ka si, na ka zumh a si siah cun na kut ah hmape um lo te khan mei a lin kha na theih. Mah kha mei a linh le linh lo hngalhnak lam pahnih si. Nain na ka zum lo ka pa he mei lin ti hi ka zum lo na ti. Na lak i na kut bak in mei al kha na tongh i na theih bak ve. Nain an kangh i na kut ah hmape um. Mah kha an dawtu na pa nih mei a linhnak kong hngalhter kan duh ning si lo. Hngalhter kan duh ning cu ka bia tu khan ngai law ka zum law cun mei a lin ko timi kha na tak cungah mei hma um lo tein thei ti kha kan duhmi si. Asinain Evi le Adam nih khan makha lam khan rak i thim lo. An rak i thim lo i nan ei ahcun nan thi lai ti kha rak zum hna sehlaw Bawipa nawl ngeih lo cu thihnak si ti kha rak theih ding khi si. Sinain theihnak khan an rak zum duh lo caah tuah ve rengreng usih timi lam kha an i thim tiah minung biachim ka chim an i thim tikah an theih ve an theih ve nain a dam kho ti lomi hmape sualnak hmape khan ngei ti kha tawinak an vun chim ka duhmi si. Evangelist pakhat pa nih chimmi ka theihmi cu Adam le Eve kha thingthei an ei hlan ah khan cun chia le ṭha thleidannak an ngei ko nain an vun ei hnu ah khan a chia le a ṭha thleidannak an ngei ti a chia le a ṭha an hngalh caah i a chia a chiat zia le a ṭha a ṭhat zia kha an ei hnu ah an fiang e ti cu phun cu si hnga maw? Si Evi le Adam nih hin zei khom hmanh selaw Pathian nawl kha rak ngai in hei um hna selaw Pathian nawl ngaih lo hi a chia ko, thihnak a si ti kha by faith in rak hngalh ding ka si hnga. Sinain by faith khan an rak tuah duh lo, an rak zumh lo caah thingthei an ei tikah practical in an theih. Pathian nawl ngaih lo cu a ṭhalo ti khan hngalh nain a poimi tu cu practical i thil hngalh kan ti cu an tak chungah a dam kho ti lomi hmape a ummi tu kha a poimi cu si. Tahchunhnak ka chim cun kuak zuk na fapa te khi kuak zuk ṭha lo tiah na ti lai. Kuak zuk ṭha lo tiah na chimh lai i makhan na chimmi kha a zumh bak si cun cuap zawtnak lo tein a chan a liam ko lai. Nain na fapa cheukhat nih cun nan fale lakah in pakhat khat nih khan an zum te lai la ka pa an zu cio ko an zu cio ko ti le a zuk ve te lai kum 60 a tlin tikah khuhhrin a ngei lai. Ka pa nih rak ka chimhmi kha hmaan ko a ti le a hmaan ko ti theih te tikah cun TB a ngei cang te lai. Kha bantuk kha si. Hika hin pakhat Joshua Bawi Zakim timi nih a run ṭial i a chia le a ṭha thei einak ruangah sual an si lo. Pathian bia an ngaih lo ruang deuh ah khan a si tiah a ti. Cucu Pathian a chia le ṭha ei ruangah khan misual an si lo i Pathian nawl an ngaih lo ruang tu ah khan misual an si tiah a run ti. Cucu tuah zeitindah kan hon leh? Kha cu a ṭha ko, a ṭha ko. A chimmi kha a ṭha ko. I kheng na vun kheu deuh ahcun maka kha a hmaan ko. Zeicahtiah cun Pathian nih a chia le ṭha hngalhtertu thingthei kha ei hlah u a ti hna caah khan ei hlah u timi hna an ei caah khan misual an i can ka si. Atu zong cu a thingthei kherkher kha an ei caah an sual kan tinak khi si loin a thlauhmi hna thingkung kha Pathian a min ah chiahra thleidannak thingkung te min a hei sak caah khan chiahra thleidannak thingkung an ei i an sual tiah zatlang biafang kan hman biak a si. A muru cu Pathian nawl an al caah khan a si. Evi le Adam nih Adam le Evi nih khan sual i an tluk cang tikah Pathian nih khan an cungah chiat a serh hna ka ti lai cu. Pa cu innchungkhar kha thlanhri put in rian na ṭuan lai na cawm hna lai. Nu cu nau ngan fa na ngei lai timi kha anmah pahnih ca lawng khan ma si asiloah mi vialte kan ca hin dah si. Mi vialte kan ca a si. Mi vialte kan ca a si. Pawcawmnak ca zong ah hin mi sifak lawng nih rian kan ṭuan lo. Rian a ṭuanmi cu mi sifak nakin mirum mi hi a let sarih in rian an ṭuan. Ma cun a vei khi aho paoh hi an thlan a chuak dih. Asinain an thlan a chuak dih ka ti tikah thlan timi biafang na lak si ahcun aircon chung a pen ṭhut ko cu ti tiang hna na ka lak si ahcun khi a chim duhmi cu khi ya vawlei cung ramdang ahcun aircon chung an ṭhu i mirum pawl an thlan chuah ṭung lo na ka ti si si ahcun khakha cu anmah le an contact i thlan kha retheih a chim duhmi khi a rak si. Cucaah cun kan cal thengtheng i thlan dur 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 ti a tlak lo zongah khan an thlan a tlak lo zongah khan pawcawmnak ca rian an lungre theihnak le an thabatmi kha chim duhmi a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Cucaah cun aho paoh hi mi sifak kan mirum he kan dihlak te hin pawcawmnak ca a thaba lomi a re thei lomi ahohmanh kan um lonak kha a langhtermi a si. A thlan literally a thlan thengtheng kha si loin. Cheukhat nih cun maka kha literal in a thlan thengtheng a chuak tu na ti bantuk khan upama ah siangpahrang fa nu fapa cu an thlan chuah ṭung lo ti bantuk Okay, a chan nih ngai e mah ca cun Bible nih a thleng a chan a thlan timi te hi aa tel ṭung lo mi hi nu balte cu Pathian nih chiat a serh hna ning tein an inn i pa cheukhat cu ziah mi hi a hmaan deuh rua lo bang tiah an hei ti mi kha si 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 kan van lehmi ah khan a fiang ko rua te ka ruah i nihin vawlei cungah mirum tampi cun mifim ram ah cun thlan chuak ti lo thlan a chuak lo nain an lungre thei ṭhiamṭhiam a taktak ah cun thlan chuak kha kannih mi sifak nilin lak i rian ṭuanmi nih cun har bik ah khin kan ruah asinain thlan chuah hi a harmi khi si lo khanak a harmi pawcawmnak rian kha tampi e anmah lio ah cun aircon te hna kha bantuk um lo caah thlan kha retheih hmelchunhnak khan a chim i nihin tu ahcun Bible ca thar in ṭial sehlaw thlan zong kha a hmang lo kho men hnga lungretheih ti zong kha maw a va hman hnga ti kha van chim ka duhmi si. Nu tu cun na chim bantuk cun si. Adam le Evi nih khan makha kha chia le ṭha thingthei an ei le cangka tein Eden dum in Pathian nih a ṭhawl bak hna. Zeiruang dah ṭhawl hna kan ti si ahcun Pathian direct nih a chimmi cu nunnak thingkung kha an banh lai an ei sual lai zungzal nunnak an nei ṭhan lai tiah a ti. A ṭhawl bak hna. Mah lio ah khan Pathian nih rak ṭhawl hna hlah sehlaw rak eiter hna selaw nihin hi hell zong ah hin kan kal hnga lo i mi vialte he kham zong kan hi si ko hnga. Zeiruang theng te ah dah Pathian nih makha kha eiter hna lo. Si Eden dum le Genesis 1, 2, 3, Genesis pakhat pahnih pathum hi Bible dihlak i khi a content khi si rua tiah ka ruah keimah Bible ka fian ning ah mu. Genesis 1, 2, 3 hi um selaw 4 hnu khin kan cauk khi tlau selaw the whole Bible nih ai tinhmi hi 1, 2, 3 ah khin a tling ko rua hnga tiah ka ruah. Zeicahtiah cun khi Eden dum kan timi zong hi pennak hmanthlak rak si. Jesuh Adam zong khi khatalei in Jesuh si. Jesuh hmanthlak si. Evi zong kha nihin Khrihfabu hmanthlak ka si. Thi chiarthleidannak zong kha law a si. A pawng i nunnak thingkung zong kha cross a si. Zeicahtiah cun Jesuh a thihnak cross kha biakam thar na zoh si cun tree tree tiah ti peng. Thingkung thingkung tiah ti. Nihin version tampi cross tiah timi kha mirang ca nan zoh si cun tree tree thingkung tiah ti peng. Sullam cu nunnak thingkung a ti caah nunnak thingkung i a tlai hnga dingmi kha hodah si tiah cun amah Jesuh kha si. Jesuh cu tlai vialte lak a tlai hmasa bik a si caah Jesuh kha khoika dah tlai tiah cun nunnak thingkung cungah khan a tlai. Cu nunnak thingkung cu zei kha si cun cross kha si. Mah cun zeiruang dah zui Pathian nih khan Evi le Adam kha dum chung khan a ṭhawl hna tiah cun makha theitlai kha a fawinak cun lawh a cu rih lo, a caan a phak rih lo caah khan a si ti zong khin hei leh khawh khi a si hnga. I kha nunnak thingkung i a tlai te hnga dingmi thing thingtlai kha Jesuh a si ti kha chim ka duhmi a si. Pakhat pa i sifiah ka theih balnak ahcun mah Eden dum chung i nunnak thingkung kha tunu chim bantukin Jesuh a si i Jesuh hmuhsaknak si i a chia le a ṭha hngalhnak thingkung kha Satan hmuhsaknak si. I Satan nih khan mah Satan thingthei kha ei dingin a forh hna i an vun ei bak ah khan Satan sivai kha a chungah a lut i sual nih a ciah hna tiah a ti. Cucu a sullam si hnga maw? Pathian nih tinhmi hmuhsakmi a rak ngeihmi si hnga maw? Khakha cu nunnak thingkung kha cross le Jesuh i a langhter cun a ṭha nain makha thleidannak kha Satan si a tlai an ei bak khan a sivai a lut ti hna kha cu kha cu khi khi a lung ah a si kho ti lo ma cun a thingthei bak kha a sualmi zong a si lai tiah ka ruat lo. E Pathian nih khan chiaṭha thleidannak thingkung tiah ti kha va si ko lai. Amah a thingthei bak ah khan thihnak a um si ahcun Pathian kha thihnak thil ṭhalo a sertu bantuk khan a cang hnga i ai a sullam tu cu khan ak an si deuh rua te ka ruahmi cu tawng hlah tawng tawng hlah na tawng na na ei ahcun na thi lai timi Pathian ka chuak a bia tu kha biapi mi si ti kha van chim ka duhmi si. Dang dang hal cha op hamo kan kal than lai dah. Tam na ngei ti ma? Tam tam ti ma? Tam tuk ti lo cheu chu di cang ko. Ran pakhat Adam sual kong lengmang si ko ca tu kan hal lo cun hal na cang ti cun yan kang hlan lio ka rak fian ning zong a si. Cun mi tampi zong keimah bantuk an si kho ve men Adam sual hrawm le hrawm lo kong hi Adam sual kan i hrawm ko tiah kei zong ka rak ti ka rak ruah ko. Kan i hrawm lo tiah ka ruah ka ruah ka ruahnak a ruang cu khamh kan si hnu in cun kan hrin ṭhan hnu cun Adam sual hi kan i hrawm ti maw hrawm ti lo dah? Kan pianthar hnu in aw. Kan pianthar hnu hin Adam sualnak kan i hrawmnak kha tlau selaw selo sele hnawh khi va si selaw khi khephiat i catlap kan ṭial bantuk khin a phiat khawh khi va si selaw kan sual ti hnga lo. Biadang ka chim cun Bible chung i old man timi kha minung hlun timi kha tlau hnga i pure new man bak kha si hnga i kan thiang tuk cang hnga, tluk kha um ti hnga lo. Fawinak in cucaah nihin kan pianthar hnu zong i sual duhnak thinlung a um pengmi kha Adam sin a rami old man kha a si peng ti kha Bible ca kei ka hmuh ning cu a si. Efesa le Paul nih chimmi zong kha Rom nih chimmi zong kan i hrawm peng rih ko si si ahcun cu zeitin cun dah khamhnak kan co ning cu si hnga? Kan i hrawm peng timi sullam cu nihin ah Adam sualnak kai hrawmnak in keimah hi misual ka si. Old man, old nature ka ngei. Maka old nature cung tu ah khan new nature kha ai chap tinak ka si hnga. Maka minung hlun le minung thar tu kha an i pai. Tahchunhnak in ka chim siah cun meithei cungah satchuma na peh a si siah cun maka kung ah khan sinak pahnih an um. Meithei a tawlei kha meithei si peng i a cunglei kha satchuma si peng. Kha bantuk pungsan hin minung hi kan um ti kha van chim ka duhmi si. Amah belte hi vawlei kan kal tak i Jesuh sin kan va kal te tik tu ah hin kan old nature kha va i dinh te dawh khi si. Siacun atu e pakhat te Adam sual kong he khan vun hal chap le Facebook zong ah an ra halmi kha keimah hi hi ka hin van peh chih te ka van duhmi cu Adam sual kan hrawm a si si ahcun ngakchia hi a chuah ka in van chuak i chuah ka bak in van thi selaw vanram an kai lai maw? Cu khawh in minung hi mihrut cia in a chuak ciami zong an um i khi hna pawl kha teh Adam sual kan hrawm a si si ahcun Pathian bia an thei manh rih lo, Jesuh thawngṭha zong an thei manh rih lo, khi hna kha hell ah direct in an kal hnga lo maw? Cun a pathumnak ah Jesuh thawngṭha lung ah a thei bal lomi kan pi le kan pu hna lung a hngal lo bal lomi khi teh an thih a si si ahcun Adam ci kan hrawm a si si ahcun hi hna pawl kha hell ah an tla ko hnga lo maw timi te kha van hal. Pathumnak ka hal i ka philh sile na vun ka nolh piak te lai. Pakhat cu bawhte si. Bawhte van kai la kai lo nak kong he khi kan tanval lio i crusade kan tuah khan sau tuk kan rak i al cang i ka lung zong na ka lenter dih, kai lawm ngai. Atu hrawnghrang na cun kha bantuk hal ka hung tlawm ngai cang i bawhte van i a kai lai nak hi Adam sualnak ai hrawm ca tu a si ti kha zeitik hmanh ah nan philh lo ding ah ka duhmi si. Bawhte nih khin Adam sualnak ai hrawm ca tu ah van a kai lai. Zeicahtiah cun Jesuh nih vawlei a rung ṭum tikah timi cu kei cu misual kawl dingah le khamh dingah ka ra ti. I a chimchapmi cu keimah lawnglawng pa sin kalnak lam ka si a ti caah cu pa sin kalnak lam a simi Jesuh cu Jesuh lam cu ho lawng nih dah zulh khawh ti cun misual lawnglawng nih an zulh khawh. Mah cun bawhte zong nih Jesuh lam in van a kai khawh nakhnga ding caah misual a si ta ka hau ti kha chim ka duh. Cucaah cun Adam sualnak a ngeihmi tu hi Bawipa vel thawng in Jesuh thisen thawng bak in van a kai ve lai nak cu Adam sual ai hrawm ca tu ah khan a si. Tahchunhnak ah Adam sualnak hi bawhte nih rak i hrawm hna hlah sehlaw van ah khin hei kai ve phot hna selaw, tahchunhnak ah van hi khaan hnih in dal a hau hnga i nihin kan hla vialte hi bawhte sualnak ngei lo i van a kaimi pawl an sa lai lo, an hlai dang hnga. Cucaah cun van a kaimi paohpaoh hi Jesuh thisen thawng lawng tein van kai a si lai caah bawhte van an kai ve lai nak a ruang cu Adam sualnak an i hrawm ve caah, misual an si caah vel thawng in Khrih thisen thawng van an kai lai nak si te kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah chim ka duhmi cu nihin i mihrut kan timi hi Bible ah a chim a tlawm te, a chim a chim lo ti awk hmanh in kei nih cun ka ruah. Phungthluk bia hi mihrut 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 a timi khi nihin nang le kei nih mihrut kan timi mihrut a si lo. Bible ah mihrut, nihin i nang le kei nih mihrut kan timi hi Bible ah a lang atu tiang ah hin ka hngal tuk lo. Mihrut a timi hna tu cu ai ti fim ṭung, zeizong vialte a thei ṭung nain Pathian a thei lomi tu kha Bible nih mihrut tiah voi tampi ti nain, nihin i holh a thiam lomi, abnormal kan ti hna lai, thluak a tling lomi pawl, holh a thiam lomi, thil a cawnpiak khawh a si lomi hna pawl hi Bible ca chungah a telh in ka thei lo. Cucaah cun hi mihrut tang le kei nih mihrut kan timi, holh a thiam lomi, cawnpiak awk ṭha lomi pawl hi a vel thawngin Bawipa nih a dinhnak ram ah a kalpi hna lai ti kha keimah nih ka hmuh ning a si ti hi van chim ka duhmi si. A donghnak pathumnak bik na ka halmi cu kan pu kan pa hna thawngṭha rak thei lomi hi hell ah an kal ko lai tiah, an kal hrim. hrim lai an kal hrim lai. I thawngṭha theih lo hi van kainak rak si seh law kan pu le kan pu thawngṭha rak thei lomi vialte van an kai dih si siah cun na chim lo bak ah hin mi vialte van an kai dih hnga tinak kha si cun mission tuah lo bak khan khi na theih awk um lo bak khan thawngṭha maw chim lai ci Jesuh kong chim bak hlah ti i kan i thlauh dih hnga i cu kan i thlauh dihnak cun ahohmanh nih Jesuh kong an thei hnga lo i Pathian nih aw thawngṭha chimtu an ra lo cu ta ti hnga van ah kaitar dih hna hnga. Cucaah cun thawngṭha theih lonak hi van kainak zeitik hmanh ah si lo. Paul nih Rom dal khatnak caang 18 caang kua 19 20 ah tette khanmi cu hi kan pi le kan pu le paw zong nih khan khuazing Pathian um khan rak theih ko i thing le lung tu an rak bia i silhnalhnak ngaihthiamnak an ngei lo timi kha kan pu kan pa le tiang an si chih dih ti kha ah van chim ka duhmi a si. Hi hi kong ka chim han a caan ahcun Sihawi Cung Tum nih kan pu le vialte hell a thlak dih hna tiah an ti. Keimah hell thlatu zong ka si lo, ka tinak zong khan ahohmanh hell an tla lai lo. Asinain a hmaanmi kha kei cu ka hei chim ko bia ka si. Kan pu kan pa le vialte hna hell an tlak le tlak lo kha Bible nih cun tla dih lai te ti kha pawl lungfahnak nak cun nihin kan mino pawl ki ki a ngei cangmi hna, a sam a duh paoh a tuahmi hna mino pawl ca tu hi kan lungre thei deuh selaw a ṭha deuh tiah ka ruahmi si. Ima ca cun dawkaw khua pakhat ah a khua cu ka chim lai lo. Khua pakhat ah evangelist pawl an kal i thlan an va kal i an pi le an pu thlarau vialte kha kan va kawh hna ti si cu thawngṭha kan va chimh hna ti si cu. Cucaah cun a mak ngaingai kan nih Laimi pawl hi silo le silo kan tuah i a poi ngaingai. Thlan tiang i thawngṭha va chim ti bantuk khan hin an a leng i hmailei ah hin cawnpiaknak hmaan lo hi Laimi Laitlang lakah a karh chin lengmang ding a si caah i ralring chin ko hna usih. Cucun a dang kan kal chap lai i tu khapnak le kan vun kal dengmang cang i van kai le kai lu kong khu cu khapnak le ve tikah khan sau deuh in kan i ceih ṭhan te hna lai. I John kuatkhatnak, Johan kuatkhatnak dal nga cang 16 chung i thihphu sualnak timi hi zei bantuk sualnak dah si hnga? Mikhi thih tiang a phanmi, thihphu tiang a phanmi sualnak ti hi theologian pawl nih a phunphun in a phi an chuah i sinain a tam deuh i a phi an chuahmi cu dongcat lo i kan tuahmi sualnak paohpaoh kha thihnak tiang a phanmi sualnak ti hi mi tam deuh i an i funmi si. Cucu kei zong kai fun ve mi si. Sullam cu kuak va zuk, zu va din, nupa sualnak va tuah, thil va fir, a zei a zei hmanh kha va tuah va tuah i i ngaichih lengmang kan i ngaichih ṭhan a si ahcun kha sualnak tete kha thihnak tiang a phaktertu si loin ngol lo i a kan lem i tuah lengmang mi sualnak kha zei bantuk sualnak si zongah pumsa thihnak tiang a phaktermi thihnak a si ti hi vun chim ka duhmi si. Cun kha thihnak a timi kha nihin kan pianthar hnu i ngol lo i kan tuahmi sualnak ruang i kan chan a um ti ding kong kha si, pumsa thihnak a si ti kha chim ka duhmi si. Asiahcun tun chim bantukin kuak a zumi zu hlah ti len zongah a zu ṭhiamṭhiammi tlawmpal ah TB ngei hnga dingmi, cuap cancer ngei hnga dingmi, zu ding hlah ti zong i ngai lomi pawpi cancer ngei hnga dingmi bantuk caah cun thla campiak lo ding tinak ma si hnga? A sullam cu nihin pastor te cun ho an si zongah Pathian minung popo nih a cheu cu zuan ding i zun hei la ko selaw Lai contact a si caah Lai pulpit ahcun Laimi nih thawngṭha kan chim poah ahcun pulpit cung i zu le khai ni a tlak lo ahcun kan sermon cu tling fom hlah kaw. Capo biatak zong ka chim tawnmi cu phungchimnak ah zu kuak khai ni nan telh lai lo tiah cun Lai phungchim hi tawat a zor lai tiah ka ti tawnmi si. Khawhmanhsehlaw cuti kan chim tuknak a ruang cu Laimi cu zu le kuak le tikor khai ni hi kan duh tuk caah chim ve awk zong cu a si ko, a ṭha ko. I kannih cu zu he tiah ding i a cuap a ro dih cangmi, a thin a car dihmi kha thlacam an kan fial, Bawipa damter ko, damter ko tiah kan ti peng. Mikhi damter ko, damter ko kan timi khi lo a hmaan bak lomi thlacam si. tuh man a tuhmi a zun bakmi si caah khan lungwah ma ti le damnak kha thla camter ding si lo. Damnak kha thla cam piak ding lungwah si lo. Bawipa hi nu tu hi nangmah nih thlarau run kom law biatak a hngalh khawh nakhnga tin thil dang tampi hal awk um ko. Kum 30 kum 40 zui a hrawhmi a cuap a car dih hnu a thin a car dih hnu i Jesuh min in dam hei ti te hna kha cu a dam zong a dam lo hrimhrim cun Pathian nih kha bantuk caah khan thlacam a kan fialmi zong a si hrimhrim lo. Kha pin ah khan thlacam pi awk tampi um ko Bawipa thlarau run kom ko na khamhnak biatak chungah lam hruai ko tiah hal ding tampi a um ko ti kha tawite vun chim ka duhmi si. Sualnak hi ta sual hme ti bantuk sual ngan ti bantuk hi um maw? Aa khat cio dih maw Pathian mithmuh ah hi sualnak hi a ngan deuh a fa deuh timi hi sualnak hi a khing khi Pathian hmai ah aa khat dih maw? Bible ca kan zoh a si siah cun Biakam Hlun zong in Biakam Thar ah a fawinak in Thawngṭha Matthai, Mark, Luke, John na zoh zong a si ah hin sualnak a rat tik paoh ah hin Biakam Hlun zong ah serious deuh an rak lakmi sualnak cu rak um hrimhrim. Cun Biakam Hlun zong ah sualnak fak an rak lakmi cu fawinak in lainawn le nupa sualnak kha si ko. I a tlangpi ti society pakhat nih a lakmi sualnak kha sualnak hi ti ti a tlangpi an lakmi cu lainawn le nupa sualnak hi sualnak ngan cem i chiahmi a si. Asinain Pathian mithmuh ahcun sualnak cu sualnak lawng te a si. I Pathian mithmuh ah sualnak cu sualnak lawng te an si nain vawlei kan um chungah hin a hmape ai lo lo. Chunnak ah ka chim siah cun mi chaw va hngar hlah a ti. Mi chaw va hngar cu fir he ai lo a ti. Silo sile mi nupi kha nungak nu pakhat kha na duh a si siah cun nupa sualnak ai khat cang tiah a ti. E a siah cun ho ca dah ai khah cun Pathian ca khan ai khat. Na lungchung kan lungchung i mi duhnak kan ngeihmi kha a tak i kan ngeihmi kha Pathian hmai ai khat nain khoika dah ai dan ti cun vawlei ah ai khat lo. Vawlei i na lungchung i minu na va duhmi kha cu hi a thiang dih khi a hngalh zong kan in hngal lo cun hmape zong na ngei lo Bawipa ka, ka palh na ti ah khan a thiang dih si nain zeiti maw kan um sual a si siah cun na chan chung vialte makha hmape kha a lo kho ti lo. Cucaah cun Pathian mithmuh ah sualnak cu sualnak lawng te an si nain a hmape kha ai lo lo ti kha vun chim ka duhmi a si. A hmape ka ti duhmi cu na theihthiam ko lai. Tahchunhnak ah mizil ka va fir le ban ka va bauh kha ka chim duhmi si. Mizil ka fir ruangah man nih thong an ka thla lai lo. Mah cun Pathian mithmuh khan cun sual cio kha lai lai ka nawn zongah biachia ka chim zongah a khat. Khat sual bak si dih. Minung mithmuh tu khan na chim bang khan. A hmape ai dang. Mah sin pakhat te ka vung kal ta ṭhan lai i kuat khat Johan dal khat caang kuanak ah kan sualnak cu kan i ngaih ngaih kan i ngaihchih i Bawipa kan hal si ahcun Bawipa cu zumhtlak a dingmi ngaihthiam dingah ready a um ti kha kan hmuh. Vailam cungah Jesuh nih kan sualnak hi a kan ngaihthiam dih cang caah nifate kan sualnak cu kan sual kan palh tiah sualnak cu confess cu tuah hau maw? Sualphuan thlacam hi aho ca dah rak si ti cun piangthar pawl ca rak si. Piangthar lo ca a rak si lo. A tlangpi in piangthar lo nih cun Jesuh sinah kirtop ding tu kha si. Ka sual ti an kir ah khan khamhnak an co bak kha si. Cunan kanmah piangthar pawl tu hi sualphuannak kan ngeih peng ding si. Zeicahtiah sualphuannak kan ngeih tiah cun Jesuh nih a kan inn piakmi kha cu sual biaceihnak ca kha a kan inn piak dihmi kha si. Na pianthar hnu i zei bantuk sualnak na tuah zongah Jesuh nih leiba a cham dih cang caah khan zeitihmanh khan hell biaceihnak na tong kho lo. Sihmanhsehlaw na pianthar hnu i sualnak na tuahmi nih khan pa he kan i hawikomhnak kha a brik lengmang, a hrawh lengmang. Mah cun pa he sunglawi tein lumsa tein kan i hawikomh peng khawh nakhnga ding caah every moment kha caan te ka pa tiah kan sualnak kha kan lungchung i kan ruah sualmi maw kan chim sualmi maw sual phuan peng ding tu hi nangmah le keimah piangthar pawl ca tu han a si. Regularly punghman te sual phuannak a ngei kho dingmi hi kanmah piangthar lawng kan si. Piangthar lo nih regular in sual phuannak lungwan nei kho lo. Lungtak tein sual an phuan si ahcun Jesuh he an i ton ni si hnga. Cuti lo ahcun piangthar lo nih punghman in sual phuannak an ngeihmi cu Pathian caah sullam a ngei lo ti kha chim ka duhmi si. Hika zawn ah hin mi ṭhenkhat nih Pathian nih kan sual cangmi zong a kan ngaihthiam. Kan sual laimi vialte zong a kan ngaihthiam cang caah zeiruangah hen sual phuan cu a hauh ti timi kha an um. Eh, kan sual laimi zong ngaihthiam cia kan si timi ah khan an kal kan ti lai cu. Si, zeiruang dah kan sual laimi, kan sual ciami he nizan kan sualmi le nihin kan sualmi le thaizing kan sualmi kha Jesuh thihnak nih a cover dih, a huap dih cang lo awk a ṭhat lonak cu rak huap hlah sehlaw Jesuh kha thar lengmang kan raithawinak pek kha a hau hnga. Cucaah cun kan chuah ri in thlankhor kan luh tiang kan sual laimi vialte zakhat na sual zongah thihnak man cu sualnak man cu thihnak, pahra na sual zongah sualnak man cu thihnak, thongkhat na sual zongah sualnak man cu thihnak timi kha Jesuh nih a pekpiak dih. Asinain kha hnu ah khan Pathian he kan i hawikomhnak a fa kan si hnu ah khan pa ngaihchiattertu sualnak kan tuahmi tete kong ah khan sual phuannak kha nifate kan ngeih peng ding si. Amah balte cu sual kan phuanmi cu van kan kai lai le kai lonak kha si loin pa he kan i hawikomhnak tu kha si ti kha chim ka duhmi si. Kan kal chap rih lai i cun sual phunkhat tu ah lar ngaimi cang zong si i ngaihthiam khawh bak lomi tiah kan timi si i Matthai dal 12 cang 30 le cang hnih chung i Thlarau Thiang ralchanh in bia chimmi hna cu atu chan ah siseh hmailei chan ah siseh ngaihthiam khawh si lai lo timi hi zei bantuk sualnak kha dah si hnga cu tluk in a hmuh sangmi cu? Eh, me hi a cheu nih cun tlawmpal te revival a vung tla an ti i an vung laam i ei na laam cu mati rumro cun an ti hna khin ei thlarau volpam hlah na ṭih lo maw ti hna khin an i tlerhnak Bible cacang zong si. Mah Bible cacang an duhnak paoh cio ah hman a si i Pathian minung hna thazaang tawite pek kan duhmi hna cu meiho nih dah chimmi si ti cun Jesuh nih a chimmi si. Zeitik lio dah chim cun khuachia ṭhawlpiak hna chawngah hi khuachia ṭhawlpiakmi hna hi Beelzebub Pathian khuachia bawi ṭhawnnak in a tuahmi si ti an ti. A fawinak cun Jesuh Pathian a sinak kong kan zum lo. Cucaah Jesuh nih a timi cu pa ralchan in bia chimmi na duh cun volhpamh na ti le volhpamh ti ngaingai hi zeitluk in dik a hmaan hnga. Pa ralchan in bia chimmi ngaihthiam an si lai. Fa ralchan in bia chimmi ngaihthiam an si lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ralchan in bia chimmi cu atu zongah ra laimi zongah ngaihthiam an si lai lo a ti. Sullam cu nihin ah Pathian minung sin i Pathian ai phuan hi pa nai phuang, fa nai phuang i nohsung bik cu Thiang Thlarau nai phuang. Pa an rak zum lo zongah khan fa chan i an i ngaichih a si ahcun khamhnak an rak co. Fa kha Jesuh Messiah a si an rak hngalh lo zongah nihin Thiang Thlarau chan ah an zumh rih ahcun khamhnak an co. Pa ralchan zong an bia an chim ti cu pa rianṭuannak zong an zum lo, fa rianṭuannak zong an zum lo, thlarau rianṭuannak zong an zum lo si ahcun ngaihthiam an si lai lo ti khi chim duhnak si. A fawinak ka chim si ahcun nihin thlarau nih kan thinlung chung i rian a ṭuan lio caan tiang zong i Jesuh a co lomi, khamhnak a co lomi a fawinak cun a zum lomi, a piangthar lomi kha ngaihthiam khawh an si lo tinak khi si. Cucaah cun a fawinak cun zumh lo sual khi si. Pianthar lo sual, Khrih khamhnak co lo sual kha ngaihthiam khawh lomi sualnak si. Zei bantuk sualnak hmanh i Pathian nih ngaihthiam khawh lomi a ngei lo. Sinain kan thih tiang i kan va zumh lomi sualnak kha cu Pathian nih a ngaihthiam khawh lomi a si ti kha chim ka duhmi si. Zumh lo zong hi sual zumh lo zong hi ngaihthiam khawh lomi sualnak si lo. A ruang cu ka pianthar hlan paoh kha zumh lo sual ka rak tuah peng. An ka vun zumh tikah cun kha ka zumh lonak sualnak zong kha a ka ngaihthiam khawh. Cucaah cun kan i thihpimi zumh lonak a dongh tiang i khamhnak kan va co lomi, kan va hrin ṭhan lomi, kan zumh duh lomi, kan i thihpimi zumh lonak kha ngaihthiam khawh lomi sualnak cu si ti kha tawinak in vun chim ka duhmi si. Si, kan i lawm taktak hi ka zawn Bible hi hmun dangdang kanmah Laitlang lawng ah hlah Mizoram zong i ngakchia kum 14 15 te nih langhnak ka hmu tiah hon te duh tawk in a von ti. Cucu i doctor degree lami zong nih ka khat hmanh an sikcak ngam lonak a ruang An i lakmi Bible cu mah hihi si lengmang. Thlarau ralchan in bia chim sual lai kha an ṭih tuk hi hi Bible hi an lak i mah ti cun dai ṭhipṭhep tein an um. Hi hi a rok dik lo zia hi rok thei ve hna selaw a kha ngakchia lo lak i biaphuan kha a si lo ti kha rok thei hna selaw a rok ṭha tuk hnga ti kha Si. Zei ruangah dah mi nun hi a caan ahcun nan remh ngam in nan soi ngam hna lo tiah cun nan fianmi tlawm tuk ca si. Khi fian setmi nan ngeih lo ca khan hi zong hi hmaan rua, hi zong hi hmaan rua, hi zong hi hmaan rua tiah nanmah khan fian setmi nan ngeih lo ca unau na palh, unau na palh ti nan chim lonak hi nan ralchiat ca si lo, nan theihmi fiannak a tlawm tuk ca si. Tahchunhnak ka chim cun keimah ai ve ka si, ai ve lam ka theih tuk. Ka i lio zong ka hlau lo, ai ve lam ka theih. Hi ai ve kan kal lai ka tiu law, Falam lam in ka kal piu law. Kan al hrim bawi nan si zong kan al hna lai. Ngakchia nan si zong kan al. A ruang cu ai ve lam kha dawh ka theih tuk cu. Mah ca cun hi bian phuan ruk rang i na soi ngam hna lomi hi hngalh setmi na ngeih lo caah a si. Hi fian setmi hi bak hi si timi na fian lo caah khan an timi paoh kha a si te na zumh lo zongah khan na ṭih dihnak hi hngalh lonak nih hin ṭihnak a chuahpi cu. Nihin Laimi kan ral a chiat tukmi hi kan hngalhmi dawh tlawm tuk caah kan ral a chiat tuk cu. Kanmah kong hmanh kan i hngal lo. Khun i kan ngeihmi zong kan i hngal lo caah dawkaw uniform ai hrukmi paoh kan ṭih dih hi. A dir zong ka dir la. Rizung na min kan ralchiat ti cun mihrut paohpaoh hi kan ralchia cu. Hngalhnak a tlawmmi paohpaoh kan ralṭha. Hngalhnak tampi na ngeih sin na ralṭha. Hihi anak ka ti ca hi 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 catlap hi anak tingat anak na ti zongah upa na zong ngakchia na si zongah kan al hrimhrim la a ruang cu a rang ti kha fiang tung ka theih caah si ti kha tawite van chim ka duh ko tham deuh sa van ka ngai thiam lo. Mah khan tun chim bantukin anak a si lomi a rang tiah a rang simi kha a rang tiah fiang tein kan hngalh i a rang tiah dirpi mi kha amah doctrine fek ṭhup in a dirpi tiah ti si hoi i zeitindah na leh hna ning si lai? A caan ahcun khi ka vun chim lai ka timi biafang ka vun zuh ṭhan i nem deuh in ka vun chim ṭhan lai. Kannih cu doctrine le bylaw kan duh lo tiah nan ti. Minung tampi nih doctrine ti hi kanmah Laimi zong nih tampi kan hman i doctrine ti cu a zei khi si lo cu, teaching khi si cu. Pathian um na ti kha na doctrine si cang. Doctrine kan duh lo na ti si ahcun Chim um ti lo. Pathian um na ti kha doctrine si. Jesuh cu khamhtu si na ti kha doctrine si cu. Khatin ti hlah na ti zong kha doctrine. Zeizong vialte na chimmi kha doctrine lawng te si. Mah kha pa khan bylaw zong kha nunphung tete kan rak ngei hna i zeitik hmanh ah hmailei ah hin na doctrine e ka doctrine e kannih cu doctrine kan ngei lo, Bible lawnglawng kan zumh ti zong kha hi biafang hngalh lo tuk si. Bible na zumhmi kha doctrine cu si fam cu. Ka zum e zum lo an timi kha doctrine a si. Cucaah na doctrine na dirpi ti hi cu na dirpi mi biatak na dirpi lo ah cucu nangmah zong cu dirpi lomi dirpi mi ngei lo na um ve hlei ṭung lo. Na ti duhmi le na ti lomi zeizong vialte kha kan doctrine cio a si ti kha chim ka duhmi si. Ahohmanh nih doctrine loin kan um bal lo. A phi cu zeihmanh rak hngalh lo ruang tu i el ngam lo kha Si si dih ko. Zeihmanh kan rak hngalh kan hngalhmi a tlawm deuh ca tu ah khan mi hi kan rak al ngam deuh lo tu hi si ti kha ka chim duhmi cu si. Chap ma chap ta rin dua cun. Azai lo tlawmpal te Adam sualnak he khan aa vun i pehtlai deuh a kir zong a lo ko le natein vun kir ta rih ko hna selaw Jesuh hi Pathian ah zaza minung ah zaza si caah minung ah zakhat zakhat a si ve bak caah Adam sualnak cu tah aa hrawm ve lo maw ti kha. Jesuh hi Adam sualnak rak i hrawm sehlaw kan khamhtu a rak si kho hnga lo. Cucaah cun anih cu Adam sualnak ai hrawm lo. Adam sualnak ai hrawm lonak a ruang cu anih cu Thiang Thlarau in pawimi a si. Jesuh chuahnak kong na zoh si ahcun Joseph le Mary nih an hrin. Joseph a pa, Mary a nu tiin a tlangpi in chim a sin a chuahkehnak na zoh si ahcun Joseph he an um hlan ah Thiang Thlarau in pawi cangmi a si. Zeiruang ah dah Jesuh cu Mary chungin a rung chuah tiah cun kanmah minung vialte khamhtu dingah kan aanechat kan tonmi sinak vialte minung sinak rung i lak duh ah khan Mary chung khan a rung chuah bia tu khi si. Nang le kei kan chuahnak line le Jesuh a ratnak line kha line dang a si. Cucaah cun Adam sualnak hi Jesuh ai hrawm hrimhrim lo ti kha chim ka duhmi si. Mary sin tal in zeihmanh ai kumim lo te. Mary sinin ai kumi cu zakhat a zakhat minung sinak kha Mary sinin Mary sin a chuahnak hi zakhat a zakhat minung a sinak lak duh te ah khan a rung ṭummi kha si. Ai run teidornak, a ngeih bal lomi sinak ai run i charnak ah khan Mary chungin a rung chuah khi si. Cu za cia zong in van a rung tla kho ko nain minung hrin a si, minung nih kan tuarmi vialte a khansa, a teh, bengh khawhmi, chuih khawhmi, a thi khomi a si khawh nakhnga ding caah Mary chung a rung chuahnak a si ti kha chim ka duhmi a si. Jesuh hi sualnak hi tuah duh sehlaw a tuah kho hnga maw? Si mah kha nihin i holiness an timi bu khi holiness timi bu khi makha kha atu na vun ka halmi khan a chuakmi si. Bible siang a kaimi nih cun an hngalh dih i impeccable le peccable kha si. Atu na ka chimmi atu na vun halmi kha nan lung zong vung leng lai dah te ka ruah. Ai peccable le impeccable kha si. Jesuh hi sual lo ti cu hopoh nih pom dihmi si. Sinain an hei khermi cu Jesuh a sual lo hi sual negative double khan hman nak a ruang hi a sual kho lomi a si caah a sual lo maw, a sual kho ko nain dah a sual lo ti khi si. Atu nihin ni holiness bu ei timi pawl nih an zumhmi cu Jesuh hi a sual kho ko nain a sual lo. Mah cun piangthar vialte hi sual khomi kan si ko nain sual lo tein kan um awk si an ti caah holiness timi bu khan i bawtnak a ruang si. Anmah man khi va hal law, va hal na law an thei lai lo. Voikhat cu holiness siapa ka hal i ma cu kong cu a lu le taw zong ka thei lo tiah ti. A hngalmi khi cun um ko lai nain a hngal lo men tam deuh lai. Jesuh cu a sual lo, asinain a sual lonak hi a sual kho lomi a si caah maw a sual lo maw, a sual kho ko nain dah ai sum ve caah a sual lo ti khi biahalnak cu si. Keimah nih ka zumhmi cu Jesuh a sual lonak cu a sual kho a sual khomi a si lo caah Pathian a si caah khan a sual lonak a si. Anih nih cun sum zaam nangmah le keimah bantukin a haumi phun a si lo ti kha chim ka duhmi a si. Kan kal chap ta rih lai i sualnak hi zeitin zumtu nun ah hin zumtu kan si hnu tal ah hin tuah loin um khawh si maw? Thiannak tling ngeih khawh si hnga maw? Sualnak ngei ti lo in ti. Vawlei ah hin sualnak ngei ti lo bak tein i zuam usih law nun khawh si lai ma? Kei zong ma cu ka duh tuk ve hnga. Kei zong ka duh tuk ve hnga cun an duh cio lai te ka ruah i a rak makmi cu ka no deuh lio ah hin ka tlanval lio ka ti lai cu e ka pianthar cang ka upat tikah cun ka ding taktak te lai te ka rak ti. E kum cu hung kal lengmang i kum nih hin dinnak a chuahpi hlei lo. Cun Bible zong nih ti ko i keimah experience in ka chim sawsawh ka si lo i experience ka cu Bible a va bawmtu sawsawh i ka hei chim kem bia ka si. Job hmanh nih a tar lei ah tete khanmi cu Bawipa ka mit hi mino tete zoh ti lo dingin biakamnak ka tuah ti. A sullam cu a tar hnu in a mit hi a vak chin lengmang tinak a si. Sinain a mit a vah cu zei khat a vak te cun a thinlung a vah kha si. Cucaah cun thlankhor kan luh tiang hi kan sual ko lai hi. Amah belte kan sual ko lai ka ti tikah kan lenglei a chuakmi tuahsernak khan cun tuahsernak kha cu Jesuh mi kan chin lengmang nak ah kan ṭhang ko lai i kan thinlung zong cu a ṭhang ko lai nain sual lo kho loin kan um laimi cu a dihkah cu kan thinlung chung te i mi nahchuahnak kan ngeihmi le kan thinlung hin cun thlankhor kan luh tiang hi sual peng si ko lai. Cun kan hung tar deuh lengmang hoi nain cun kan bia zong hi chia chin te lengmang lai. si lo hngalh lo si. Tu le fa sinah kan bia zong hi va chia chin lengmang te lai seh lo zong hi hngalh lo a si. A ruang cu piangthar tampi hi an tar tikah nun dawh theng lem lo bia dawh lo chim hmangmi tete zong hi an um pa ka hmuh tikah vawlei kan nun chung paoh hi cu sualnak he i ṭhentling hi cu a si kho hrimhrim lai lo ti hi Bible nih zong nih a kan hmuhsak i a rak kal cangmi tarnu tarpa nun zong in kan hmuh i nihin kanmah zong nih kan panh cuahmahmi lamthluan a si tikah a fiangmi si ko ti kha chim ka duhmi a si. Kan thil han lo cu sual he. Sualnak ka tuah lo a timi cu mi lihchim nan si a timi kha makatar zong tampi a huap chihmi hna a si hrim lai. Timi cu na orhlei mit nih sualnak i lam an hruai cun va khoih la va hlonh, na kehlei kut nih sualnak a tuah cun va tan la va hlonh, pum tlamtling te vanram ke he pum tlamtling tein hell hell i vung umnak cun vancung i tlamtling lo um kha ṭha deuh ti kha a chimmi kut kan kut nih sualnak a tuah i kan tan cun tan tan cawk awk zong ngaih khawh ding khi si lo. Ma khi Bible ca te nih khin zei khi dah a chim duh bik mi cu si tu nai na vun chim mi khan a pehtlaih ca khan Si ma khi Mathai dal nga khi study tu awk ah ṭha taktak i mi khi study tuah ding ahcun a hram in a dongh tiang khi hmun khat tiah rel tawn law mah cun a fiang bik cemmi khi a si. I atu i na vun ka halmi kha a laifang bak i chimmi si. Laifang a chimmi si a cung a tang ah khan thil tampi chim i Jesuh nih a chimmi cu nawklei kut nih an sualter si ahcun tan zeicahtiah cun pum tlamtling he hell i kalnak cha cun nawklei kut kha tan law pum tlamtling lo van kha van kai a ṭha deuh ti. Chim duhmi cu hell kal ṭih a nun zia le van kai duh a nun zia tlaihchan awk a si zia kha cuai a thlai zong khi pakhat a si. Cun na nawklei kut nih an sualter ah khin nawklei kut khi kan awklei kut khi i tan u selaw kan ding hlei lai maw tiah cun ding nai sai hlah. Minung tampi nih hin ka kut nih a ka sualter tiah an rak ruah tawn. Ka mit nih a ka sualter tiah kan rak ruah i sualtertu hi kan mit kan kut kan ke kha si lo a tanglei mathai dang na rel si ahcun sualnak vialte kha a lenglei in a lutmi si loin a chunglei in a chuakmi si ti kha Jesuh nih khan caang dang khan a hrilhfiah ṭhan. Cun Matthai dal nga caang kulnak na rel si ahcun van pennak chung na luh khawh nakhnga ding caah ho tluk in dah na din a hauh tiah cun Farasi mi hna dinnak kha na lonh a hau ti. Farasi mi hna din a lonhtu cu Jesuh lawnglawng si. Cucaah van ka kai khawh nakhnga ding caah ho tluk in dah ka din hau ti cun Jesuh tluk bak in ka din hau. Jesuh tluk ka din lawnglawng ah van kai khawh ka si. Cucaah cun Jesuh tluk dinnak cu kuttan luklak, mit khoih luklak khan a chuak kho lo. Zeilawng na chuak khawh ti cun ka pum le law hi thah i Jesuh chungah nuntharnak ka ngeih lawng ah cross ah keimah le keimah tu kha khenchin kum kha kai fian i Khrih dinnak hrawmh ka si lawng ah khan van pennak chungah khan luh ding a si ti kha vun chim ka duhmi si. Cucaah cun khi kuttan le mit khoih pawl khi cu anmah Farasi pawl nih nawlbia zulhnak thawngin dinnak a si rua ti an ruahmi a si lo zia fianternak caah chimmi si ti kha tawinak tein vun chim ka duhmi si. Cun kan nun khar pah hna lai i suimilam pakua tling dengmang nazi pahnih chung dengmang kan ṭhu cang i Facebook in a hlan kan tein a rak halmi minung pahnih an ummi inbox in a kan kuami mah hna hi tuante hmanh in anmah halmi tu hi leh hmasa ding si natein a hnu i a rak halmi tu kan rak leh hmasa hna i zeikom si hmanh ah an kan theihthiam ko lai. Pakhatnak ah a rak halmi cu Billy Lian ti si i Billy, Billy Lian nih a rak halmi si i Pathian rianṭuantu keimah nih a tawinak in ka ṭial piak ṭhanmi si i Pathian rianṭuantu hna hi G pathum girl, go, glory timi ah an tlu ṭheo tawn i hi sual ṭhawnnak hi zeitindah kan tei khawh lai? Pathian rian na ṭuannak chungin na kan cheuh kho hnga maw tiah Billy Lian timi nih a rak halmi si i cu zeitindah na kan leh ning si hnga? Mah biahalnak hi hal a tlak bakmi si. Pathian rianṭuantu hna kan tluknak cu G pathum tiah Mirang holh khan a vun ti. Pakhat G cu gal a ti nu, Pahnihnak cu gold i sui suingun chawva. Pathumnak G cu glory sunpar minthannak. Mi pathum hi Pathian rianṭuantu paohpaoh Pathian rianṭuantu lawng si loin piangthar paohpaoh i kan ral a si. Zeicahdah mi kan ral a si tiah cun vawlei mi nih an kawl cemmi cu pumsa diriamhtertu cu pa ca nu, nu ca pa a si. Cun pumsa ruamhnak diriamhtertu a pahnihnak cu suingun chawva ka si. A pathumnak mentally thinlung lei a nuamhter cu cu sunparnak, minthannak, peibengpinak ka si. Mi hi minung a simi paohpaoh nih nuhrin fa paohpaoh nih tihal rawl ṭam i kan ṭammi lawngte an si. Kan pianthar hnu zongah khan sinak kan rak ngeihmi kan minung hlun kha um peng caah mah kha a puak peng puak khai tim peng puak khai tim peng. Cucaah hi G pathum gal gold glory kan tei khawh nakhnga ding caah nifate hi cross ah ka thi tiah Paul nih I die daily a ti bantukin nifate cross ah hin mithi kan si hi i hngalhter u law cu mithi kan si kan i hngalhter si cun kan chung ummi thlarau nih hmunhma a lak i biadang ka chim ahcun thlarau khah nun kan ngeih lawng lawngah i G pathum chung i tluknak hin kan him lai ti kha a tawinak in fawinak cun thlarau kan khah peng hau. Thlarau na khah peng khawh nakhnga ding ca na thih peng a hau. Khoika dah na thih lai ti cun cross ah na thih peng a hau. Cu na thih peng na i hngalh khawh nakhnga ding ca zeidah na tuah hau ti cun Bible ca cross in na thihnak kong kha na rel peng a hau. Bible kan rel peng, thlacam in ni kan thok peng a si siah cun cross ah kan thi peng lai. Cross ah kan thi kha kan i hngal peng lai. Cu cross i kan thi kan i hngalh peng siah cun thlarau nih hmunhma a lak lai i hi G pathum chung hin tluknak ngei loin vawlei hin kan caan a liam kho hnga ti kha a tawinak in vun chim ka duhmi si. Tampi kan i lawm. A pahnihnak ah an halmi cu Chan Lian City timi Facebook account ngeitu nih rak halmi si i Chan Lian City Jesuh cawnpiaknak kan zoh tikah lenglei nakin chunglei sualnak siloah dinnak hi biapi ah a chiah lengmang. Cucaah chunglei sualnak sin kan ti mi hi zei bantuk khi dah a si? Tahchunhnak ah thil ṭhalo ruah men paoh ah maw sual a si lai asiloah va tuah lawng ah dah a si lai? Si Jesuh nih zei ruangah dah Jesuh cawnpiaknak hi va zoh law Matthai, Mark, Luke hi va zoh ulaw chunglei sualnak kha fakpi in a kheu a hlai. Zeicahdah chunglei sualnak kha fakpi in a kheu a hlai tiah cun Jesuh nih confront a tuahmi hna, Jesuh nih a cawnpiakmi hna, a tonmi hna hi miding ai timi lawng ti khan si. Nawlbia tuahnak ka tling soi awk um lo a timi lawng te khan si caah nannih cu lenglei ah cun kan fel te nan i ruat nain Pathian cu chunglei a zohtu a si ti kha Farasi pawl a cawnpiakmi hna le nifate a tonmi hna hi lenglei tuahsernak i ka perfect ka tlamtling ai timi pawl khan si caah khan sualnak muru kha Jesuh nih khan a kheupiak hna. Tahchunhnak ah hlawhhlangmi nu kha a ton tikah Jesuh nih thinlung sualnak kong zeitik hmanh ah a ceihpiak bal lo. Mah cucun sualnak dang a tuahmi pawl kha hi lamkam i sualmi pawl mi bang lo pawl kha sualnak kong a cawnpiak bal hna lo. Zeiruang dah sualnak muru thinlung kong kha cawnpiak hna? Matthai, Mark, Luke, John ah Jesuh nih tamcem a chim tiah cun nifate chun i cawnpiakmi hna hi Farasi nawlbia ka zul kho, ka ding ai timi pawl hna khan si caah khan sualnak hrampi muru kha a cawnpiaknak hna a ruang si ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Cun atu i a vun halmi pehpar cu sualnak thinlung chung kan tuah cu ka lung chung i thil ṭhalo ka ruah kha sual bak si cang. Makha thil ṭhalo ka ruahmi kha thlacamnak in tei in a um lo a si, ka pawi peng a si ahcun nikhat khat ah nau nih fa hrin bantuk ka hrin lai i ka seihkui in te thil ṭhalo ka ruahmi kha kum khat hnu ah maw, kum hnih hnu ah maw, kum nga hnu ah naute chuak lai. Naute chuak lai ka ti duhmi cu maka ka seihkui in kha ka planning kha tak a taktak ah leng ah chuak lai. Ma cu nihin i tluk kan timi ka si. Nihin a tlu kan timi hna hi a tak in tluk hlan ah lungchung in sau tuk an rak tlu cang. Lungchung in sau tuk an tluk hnu ah kum khat santlai lo deuh paoh hi a fa chuah a nuar kan ti lai cu. Paṭhawng deuh paohpaoh le thil ti kho deuh paohpaoh kha an pawi sin khan sual theitlai kha a chuak colh. Ṭia lo deuh tu hi hi ai thei huaha lo nau rawk bantuk khan a um bia tu ka si. Chim duhmi cu nihin ah anih nu anih pa ho ho kan tluk tikah hin kan tluk hlan ah Pathian hmai ah saupi kan rak tlu cang. Mipi tu nih kan tluk khan rak kan hngalh lo bia tu kha si ti kha a tawinak in na lung chung i thil ṭhalo na ruahmi bak kha na thah colh lo a si ahcun a ṭhang a ṭhang a ṭhang lai, a chuah caan a phan te lai. A chuah te tikah cun na huh khawh lo caan a phan te lai. Cucaah nau bantukin a chuah hlan ah na cheihkui in a um lio ah khan na hrawh colh lengmang kap hnih hal vainam a simi Pathian bia khan na sam na hrawh na chah colh a hau ti kha van chim ka duh.